كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر احسان ہے اور اس کے حبیب صاحب الاولاد حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے کرم اور عطا سے ہم اور آپ پھر ایک اور مرتبہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو یہ سعادت بخشی اور یہ توفیق بخشی ہے کہ ہم اس کے برگزیدہ بندوں میں سے ایک عظیم ہستی کے ذکر کے لیے مسجد میں آج موجود ہیں، اور ایسی ہستی جسے ہم اور آپ حضرت پیر پیرا میر میرا غوث سبحانی قطب ربانی ہیکل سمدانی السیدنا شیخ عبد القادر الجیلانی الحسنی والحسینی ثم البغدادی رحمہ اللہ تعالی کی یاد میں ہم موجود ہیں. آپ کی شخصیت ایسی عظیم شخصیت ہے کہ آپ کے فضل و کمال اور آپ کے علم و عمل کا اعتراف صرف اہل سنت و جماعت نے نہیں کیا ہے، بلکہ غیروں نے بھی اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی یقیناً اپنے زمانے کے اندر ایک منفرد ہستی تھی، اور اپنے زمانے کے اندر وہ قطب الاقطاب تھے. ابن تیمیہ، آپ نے اس کا نام سنا ہوگا، غیر سنی جو ہیں اسے ایک مرجع جانتے ہیں، اور اس نے اپنی کتاب کے اندر مجموع الفتاوی، اس نے حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ تعالی کو کس طریقے سے نام لیا ہے، الامام الشیخ العارف عبد القادر الجیلانی. اسی طریقے سے بعد میں کہا ہے قطب الاقطاب، شیخ الاقطاب، اور تقریباً اس کی پوری مجموع الفتاوی کے اندر 26 دفعہ اس نے حضرت غوث اعظم کا تذکرہ کیا ہے، اور ایک صفحے پر اس نے ایسی بات کہہ دی ہے کہ حضرت غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کی کرامتیں کس طریقے کی ہیں، وکراماتہ متواترۃ، آپ کی جو کرامتیں ہیں وہ متواتر ہیں. متواتر کا کیا معنی؟ یعنی کہ اتنی درجے تک وہ پہنچ چکی ہیں، اتنے لوگوں نے آپ کی کرامتیں بیان کی ہیں کہ اس کا انکار بھی نہیں کر سکتے. یہ آپ کی ہستی ہے کہ غیر بھی جس بات کا اور جس شخص کا اعتراف کریں یقیناً اس کے اندر ایک فضیلت ہوا کرتی ہے. اور ان کے حضرت غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کی منقبت میں ایک شاعر نے بڑا خوب کہا تھا کہ افلت شموس الاولین وشمسنا ابدا علی فلک العلا لا تغرب، کہ یقیناً بہت سارے سورج نکل کے آتے ہیں، نکل کے آتے ہیں پھر ڈوب جاتے ہیں، مگر ہمارا سورج ہمیشہ افق کے اوپر، یعنی کہ آسمان کی بالکل بلندیوں پر ہمیشہ رہتا ہے، کبھی ڈوبتا نہیں ہے. حضرت غوث پاک کے بارے میں
تو آپ کے کیوں ایسا کیوں ہوتا ہے کہ دیکھیں کتنا زمانہ گزر چکا ہے حضرت غوث پاک کے وصال سے، مگر تب بھی ہم مسجد کے اندر آپ کا تذکرہ کر رہے ہیں. شاعر نے بڑا اچھا کہا ہے، کیا کہتا ہے؟ موت التقی حیات لا نفاد لها قد مات قوم وهم في الناس احیاء، کہ جو متقی ہوتا ہے، جو اللہ سے ڈرتا ہے، اس کے اندر ایک خوف ہوتا ہے، خشیت الہی ہوتی ہے، جب اس کی موت ہوتی ہے لا نفاد لها، بلکہ جب وہ موت اس کی ہوتی ہے وہ زندگی ہے اس کے لیے، لا نفاد لها، کبھی ختم نہیں ہوتی ہے. کہ بہت سارے لوگ گزر چکے ہیں، اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، مگر وہ دل کے اندر، لوگوں کے دلوں کے اندر زندہ ہیں. وہ کیا زندگی ہے، کس وجہ سے لوگوں کے دل کے اندر حضرت غوث پاک کا تذکرہ ہوتا ہے، حضرت غوث پاک سے محبت ہے، وجہ کیا ہے؟ آپ نے جو تعلیمات لوگوں کو چھوڑی ہیں، آپ نے اور آپ کے درجے کا جو تقویٰ تھا، جو زہد تھا، جو علم و کمال تھا، جو فضل تھا اللہ تعالیٰ کی طرف سے، کہ جہاں آپ نے اپنے کمال اور بالکل عروج پر پہنچ کر آپ نے بغداد کی جامع مسجد پر کہہ کر بلا جھجک آپ نے کہا قدمی ہذہ علی رقبتی کل ولی اللہ، کہ میرا یہ جو قدم ہے تمام تر اولیاء اللہ کے گردنوں پر ہے. اب اس جملے کا معنی کیا ہے؟ علماء فرماتے ہیں، بلکہ صاحب قلائد الجواہر جو حضرت امام شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ تعالی کے حیات کے بارے میں، آپ کی زندگی کے بارے میں انہوں نے تصنیف کی ہے، دی بایوگرافی آف شیخ عبد القادر الجیلانی رحمہ اللہ تعالی، ریٹن بائی اے گریٹ اسکالر، دی آتھر آف قلائد الجوائر، ہی سیز دیٹ دی اسٹیٹمنٹ قدمی ہذہ علی رقبتی کل ولی اللہ از ناٹ ٹو بی ٹیکن لٹرلی. یہ اس کا معنی یہ نہیں کہ یقیناً حقیقتاً نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، ماشاء اللہ، آئیے ویلکم، اہلا وسہلا بکم، ماشاء اللہ ہمارے پہلے مہمان آپ کے سامنے آ چکے ہیں، یہ جامع الکرم کے لائق اور فائق، وہاں سے فارغ تحصیل مولانا حافظ اسرار حسین صاحب آپ کے سامنے موجود ہیں. انشاءاللہ آپ کے سامنے وہ انگلش میں خطاب کریں گے، ان قریب آپ ان کے ملفوظات سے بہرہ مند ہوں گے انشاءاللہ تعالی، اور وہ بھی حضرت شیخ بالخصوص آپ کی زندگی کے اندر جو آپ نے مجاہدات کیے ہیں، جو دا اسٹرگلز آف سیدنا شیخ عبد القادر الجیلانی رحمہ اللہ تعالی، ان شاء اللہ ول بی انلائٹنڈ ود ہز ٹاک ان شاء اللہ سون. سو جو حضرت شیخ کے جو اصل بنیادی جو چیزیں ہوتی ہیں کسی ولی کی زندگی کے اندر، وہ کرامتیں نہیں ہوتی ہیں. یہ ایک غلط فہمی ہے. کرامتیں جو ہوتی ہیں وہ کسی ولی کے عروج کی دلیل ہوا کرتی ہیں کہ فلاں ولی اس درجے پر پہنچ چکا ہے، یہ کرامت انہوں نے کی، یہ ان کی دلیل ہے. مگر کس وجہ سے کوئی ولی اس اتنے بڑے درجے تک پہنچتا ہے، کس وجہ سے اور کن چیزوں کے ذریعے؟ وہ ان کے مجاہدات ہوتے ہیں. اور جو آپ نے اپنی زندگی کے اندر اپنے نفس کو، جو دنیا کو چھوڑ کر، جو زہد اور زہد کا جو سبق ہمیں سکھایا ہے، اصل سبق یہی ہے کسی ولی کی زندگی کے اندر. باقی انشاءاللہ تعالی ہمارے علماء کرام اس پر آپ کے سامنے اور باتیں پیش کریں گے. اب قراءت کے لیے میں قراءت قرآن شریف کی تلاوت کے لیے آپ کے سامنے میں پیش کر رہا ہوں مسجد غوثیہ کے امام حضرت مولانا محمد بشیر صاحب کو، آپ کے سامنے انشاءاللہ تعالی تلاوت قرآن سے ہمارے دل و دماغ کو منور اور مجلہ فرمائیں گے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن غوث اعظم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى
أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ آمَنْتُ بِاللَّهِ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ سلام. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله we're here for the gathering and remembrance of Gyarvi Sharif and in particular Ghawthi Azam Sayyidina Shaykh Abdul Qadir al-Jilani رحمه الله تعالى. It seems like Storm Arwin has actually struck and he has struck the majority of the gathering. So anybody who's listening to me, anybody that can hear me, and it's safe for you to leave your homes or to leave wherever you are watching this from, then please come to the mosque, fill in the mosque, and earn the reward of being a guest of Allah subhanahu wa ta'ala by coming to the mosque. And for every step that you take on the way to the mosque, you will be rewarded abundantly. That's for an open invitation for both males and for females. To proceed with the program, inshallah, we'll recite a few verses of Qasida Burda, and then we'll invite some of the students of Madrasa Ghawthia and Masjid Ghawthia to enlighten us with the life of Ghawthi Azam Sayyidina Shaykh Abdul Qadir al-Jilani rahimahullah ta'ala. So recite with me. Mawla ya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khayril khalqi kullihimi. Mawla ya salli wa sallim daiman abadan ala habibika خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صلِّ وسلِّم دائماً أبداً على حبيبك خير الخلق كلهم. ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر. ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرام. مولاي صلِّ وسلِّم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرام. مولاي صلِّ وسلِّم دائماً أبداً على حبيبك خير الخلق كلهم. Speaking of a storm,
during the time of Sayyidina Ghawth Adam rahimahullah ta'ala, there was also a storm. But it wasn't a literal storm as we see it today. At the time of Ghawth Adam, and to build the context into which Sayyidina Ghawth Adam was born and the context into which he lived his life, when he was about 19 years old, that is when the first crusade, that was when the first storm of the crusades took place. The crusades is when the Europeans, the Christians, they massacred many of the Muslim lands, and Jerusalem fell into the hands of the non-Muslims as well. Why was this the case? Why were so many Muslims massacred? Why did Jerusalem fall? Well, if you think about it, what was the issue with the Muslims at that time? At that time, the Muslims were there in number. Baghdad was the center of learning. Jerusalem was there under Muslim rule. But the issue wasn't the fact with the number. The issue was with the strength of the Muslims inside their heart. The issue was with the strength of the Muslims in their heart. So keeping this in mind throughout the program, I want you to keep this in mind. That what did Ghawth Adam rahimahullah ta'ala do to rectify the situation? What did he do to remedy the situation? That the Muslims are weak in their faith. They are weak in their iman. What did Ghawth Adam rahimahullah ta'ala do first? When he went to Baghdad Sharif, as he's approaching Baghdad Sharif, on his study of knowledge, on his pursuit of knowledge, and then what was the result of that afterwards? What was the result of those years of struggle, of those years of difficulty in gaining the sacred knowledge and sacred sciences? And what was the outcome of when Ghawth Adam rahimahullah ta'ala finally came to lecture and to preach and to teach the public? Keep that in mind for our first speech, inshallah, from the students. I would like to call two brothers. I would like to call Brother Mu'in and Brother Abdullah. We are both brothers as well. Na'ray takbir. نعرى رسالة نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فنعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما محمد وعلى آله سيدنا محمد وبارك وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Today, I'm going to be telling you a bit about the life of Sheikh Abdul Qadir Jalani, rahmatullahi alayhi. Sheikh Abdul Qadir Jalani, rahmatullahi alayhi, was a great scholar of Islam. He was born 23rd March 1018, 6 Ramadan 470 AH, Jilan province, Iran, and sadly passed 21st February 1166, Baghdad, Iraq, Rabi al-Thani, 561 AH. He preached Sufism and he wrote the book Futuh of Ghaib. He studied Hanbali Madhab and studied a lot of hadith. So I will narrate a story of Sheikh Abdul Qadir Jilani on when he went on a trip to Baghdad to attain more knowledge. So he approached his mother at the age of 18 years old, Ummul Khair Fatima, and asked if he could travel to Baghdad to attain more knowledge. So she was more than happy to send her son to Baghdad, and therefore she prepared supplies for him and saved 40 gold coins just for that. For safekeeping, she sewed it into the lining of his coat. The Sheikh got ready for the journey and he was ready to join the caravan. Before he left, his mother told him, "Whenever you speak, speak the truth. Remember that the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam said, truthfulness leads to righteousness and righteousness leads to paradise." And in the Quran, in verse 119 of Surah At-Tawbah, Allah says, "Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqeen." "O you who have believed, fear Allah and be with those who are true." And now he left. He joined the caravan, and on the way to Baghdad, en route, the caravan was assaulted. It was stopped by a group of robbers. They searched through everyone's belongings, including the Sheikh Abdul Qadir Jilani. One of the robbers approached him and asked him if he had anything valuable on him.
He answered truthfully and said, yes, he did, remembering his mother's words. So the robber then got excited and searched him but couldn't find anything. Because of this, he thought he got tricked by a young 18-year-old and he got angry. Therefore, he took him to the leader and explained what had happened. The leader then asked the same question and the reply did not change. The leader asked him, what are you hiding? He replied, 40 gold coins. The robbers searched him again and found the coins stored in the lining of his coat. The robbers were shocked. They were amazed. The leader got curious and asked him, where are you from and what is your name? He replied, my name is Abdul Qadir and I am from the Jilan province in Persia. The conversation didn't end there. The leader asked him, where are you going? He said, I'm going to Baghdad. The leader said, to do what? And he then replied, to study with the greatest scholars to attain more knowledge of Islam. So then the leader asked him why he didn't lie about having the 40 gold coins with him. So then he replied with what his mother had told him. The leader was astonished and went to his companions and exclaimed, this young boy is fearless and has an unshakable fear in God. He has the courage to stand up in front of people like us. Indeed, his mother has taught him wisely and he is a true example of being a Muslim. Tears dropped from the robber's eyes. The leader sobbed and embraced the sheikh and asked for forgiveness. They all repented for their previous sins on the hands of Sheikh Abdul Qadir Jilani. Then Abdul Qadir Jilani replied with, you only need to pray to Allah and ask for forgiveness and guidance. And he said, inshallah, you will amend your ways. Upon hearing this, the robbers returned everything and allowed them on their journey. Inshallah, you all learned from this story and spread the message of truthfulness. The Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam preached the same thing. Inshallah, we stay upon the correct path. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. MashaAllah, this was a perfect example of who Ghassi Azam was actually, who actually met. Who did he meet on this journey? Who were the robbers and who were the bandits? They weren't non-Muslims. These were Muslims that Ghassi Azam encountered on his first journey towards Baghdad Sharif, showing to us that they were Muslims. There were Muslims around. But unfortunately, those Muslims had become weak in their faith. They had become weak in their iman, that they were busy looting people, they were busy robbing people. And we have a similar state, unfortunately, today as well. So it's incumbent upon us that yes, we have the correct belief, yes, we have the correct aqidah, yes, we are followers of Ghassi Azam Sayyidina Shaykh Abdul Qadir al-Jilani rahimahullah ta'ala. But at the same time, we need to protect our faith with performing the correct actions of Islam as well. By performing our salah, by coming to the mosque, by obeying our parents, that way we can protect this valuable treasure that we have inside of us, which is our iman and which is our Islam. For another speech from the students of Masjid Ghawthiyah, I would like to call Muhammad Chishti, inshallah. Nare Takbir, Nare Risalat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. As you know, we'll be talking about, my story will be about Sheikh Abdul Qadir Jilani. The merciful relief from torment after death for any Muslim who has ever crossed the threshold of Sheikh Abdul Qadir Jilani's schoolhouse door. A man who was in his grave, his torment was relieved because of Sheikh Abdul Qadir's blessing. Shaykh Abdul Qadir, may Allah be well pleased with him, said, for any Muslim who steps across the threshold of my schoolhouse door, the torment of the day of resurrection, Yawm al-Qiyamah, will be alleviated. A man from among the people of Baghdad once came and said to him, O my master, my father is dead and gone, but I saw him last night in my dream. And he mentioned to me that he was suffering a dreadful torment in his grave. He said, O my dear son, you must go to Shaykh Abdul Qadir Jilani and ask him to offer a prayer of supplication on my behalf. On hearing this, the Shaykh said to the man, did your father ever cross the threshold of my schoolhouse door? The answer was yes, and nothing more was said. Then the man paid him a visit the next day and told him,
O my master, I saw my father again last night, but this time he was laughing merrily and he was dressed in a fine grey outfit. He said to me, the agonizing torment has been lifted from me through the blessed grace of Sheikh Abdul Qadir Jilani. And as you can see, I now have a fine suit of clothes to wear. So my son, you must make sure that you stay very close to him from now on. The Sheikh, may Allah be well pleased with him, then said, my Lord has promised me that he will alleviate the torment for anyone, everyone from among the Muslims who has stepped across the threshold of my schoolhouse door. He was told that the shrieks and screams of a dead man could be heard from a grave in the burial ground of Portico Gate. So he said, did he ever wear a tattered robe conferred on him by me? The answer was, we do not know. So he went on to ask, did he ever attend my sessions? Again, they said, that we do not know. So he said, did he ever perform the ritual prayer behind me? Yet again, they told him, we do not know. So he said, the negligent is more deserving of loss. He bowed his head in silence for a while, for a sense of awe had alighted upon him, and a feeling of gravity had overwhelmed him. Then he raised his head and declared, the angels, peace be upon them all, have just told me, the man in the grave did once see your face, and he formed a good opinion of you, and Allah has bestowed his mercy upon him because of you. No more shrieking and screaming was heard from him after that, through the blessed grace of the Shaykh. May Allah be well pleased with him. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. आप लोग बड़ी खामोशी से सब कुछ सुन रहे हैं और बड़ी सुस्ती से सुन रहे हैं देखें हम जिस मस्जिद के अंदर बैठे हुए हैं वो उसी पाक हस्ती से मंसूब है मस्जिद गौसिया किससे मंसूब है हजरत गौस पाक से मंसूब है भाई आप उनके ही और उसके अंदर इतनी सुस्ती से सुनेंगे तो आपको जगाने के लिए अब आ रहे हैं हज़रत क़ारी हाफिज़ महबूब साहब ना तो मनकबत आपके सामने पेश करेंगे आप नारे का जवाब बड़े खूब अंदाज से दीजिएगा नारे तकबीर नारे रिसालत उर्से गौसे आज़म صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا शहर नबी
شہر نبی تیری گلیوں کا نقشہ ہی کچھ ایسا ہے اور دل کا سکون دے آنکھ کو ٹھنڈک روزہ ہی کچھ ایسا ہے دل کو سکون دے آنکھ کو ٹھنڈک روزہ ہی کچھ ایسا ہے فرش زمین پر عرش بری ہو لگتا ہی کچھ ایسا ہے فرش زمین پر عرش بری ہو لگتا ہی کچھ ایسا ہے اور سبط نبی ہے پشت نبی پر اور سجدے کی حالت ہے پشت نبی ہے سبط نبی ہے پشت نبی پر اور سجدے کی حالت ہے آقا نے تسبیح بڑھا دی بیٹا ہی کچھ ایسا ہے آقا نے تسبیح بڑھا دی بیٹا ہی کچھ اور رب کے سوا فرشی ہو یا عرشی ہو ان کی حقیقت کے چہرے پر پردہ ہی کچھ ایسا ہے ان کی حقیقت کے چہرے پر پردہ ایسا اور تاج کو اپنے کاسا بنا کر حاضر ہے شاہان جہاں تاج کو اپنے کاسا بنا کر حاضر ہے شاہان جہاں ان کی عطا ہی کچھ ایسی ہے صدقہ ہی کچھ ایسا ہے ان کی عطا ہی کچھ ایسی ہے صدقہ ہی کچھ اور خم ہے یہاں جمشید و سکندر اس میں کیا حیرانی ہے ان کے غلاموں کا اختر رتبہ ہی کچھ ایسا ان کے غلاموں کا اختر رتبہ ہی کچھ ایسا ہے شہر نبی تیری گلیوں کا نقشہ ہی کچھ ایسا ہے اعلیٰ حضرت کا لکھا ہوا کلام منقبت کی صورت میں پیش کرتا ہوں درود شریف صلی اللہ علیہ وسلم
رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله من كربني صلى الله عليك يا رسول الله. قادر ہو کے مختار
اور فخر آقا رضا اور بھی ایک نظم رفیع، فخر آقا رضا اور بھی ایک نظم رفیع، چل لکھا خانوں میں چہرہ تیرا، وہ کیا مرتبہ ہے غوث ہے بالا تیرا، اونچے اونچوں کے سروں سے MashaAllah. May Allah subhanahu wa ta'ala beautify Abi Saab's voice even further. May Allah subhanahu wa ta'ala enlighten the hearts of the children and the students that were on before and open up to them the wisdoms of the Quran and the Sunnah and the blessings of Ghawsi Azam rahimahullahu ta'ala as well. We may ask that Ghawsi Azam rahimahullahu ta'ala, Ya Ghawsi Azam, how did you achieve the great maqam and martaba, the great status that you achieved? How did you become the leader of all the awliya and all the friends of Allah subhanahu wa ta'ala? So when we ask Ghawsi Azam rahimahullahu ta'ala, he tells us in the Qasida Ghawthiya, the Qasida Qamariya, darastu al-ilma hatta sirtu qutban wa niltu sa'da min mawd al-mawali, that I studied ilm. I studied ilm, and that way I became the qutb, I became the leader of all the awliya of Allah subhanahu wa ta'ala. Keep that in mind. The Prophet sallallahu alayhi wa sallam, he says that habituate, make it a habit, habituate your children in three things. Number one, loving the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, love for the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. And this is one of the objectives of the Mawlid gatherings, of the Milad gatherings, that we come together and we increase in our love for the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. We get our students, we get our children to recite na'at in the court of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, to deliver speeches in the court of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. The second thing that the Prophet sallallahu alayhi wa sallam said was love for the family of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, love for the household of the Prophet, love for the Ahlul Bayt, love for the family of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. And this is certainly one of the objectives of the Gyarvi Sharif programs. Gyarvi Sharif literally just means the 11th, the blessed 11th. Why is it known as the blessed 11th? Because Ghawthi Azam rahimahullahu ta'ala, on the 11th of every month, he would hold a gathering of Fatiha. He would hold the gathering where he would recite verses of the Quran and send the reward of that to his shaykh and to all those Muslims that had passed away before him. This was the practice of Ghawthi Azam rahimahullahu ta'ala. And we, is this exactly what we do on the event of Gyarvi Sharif? When you remember Sayyidina Shaykh Abdul Qadir al-Jinani rahimahullahu ta'ala, the gatherings are full of remembrance, the gatherings are full of dhikr, the gatherings are full of recitation of the Quran al-Kareem as well. And the third thing that the Prophet sallallahu alaihi wasallam said was love for the Quran al-Kareem. Hence why we constantly recite the Quran al-Kareem as well. Coming to the family of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, the lineage of the Prophet sallallahu alaihi wasallam continued only through one of the daughters of the beloved Messenger sallallahu alaihi wasallam. And the Messenger sallallahu alaihi wasallam said that on the day of judgment, all relations will cease. All relations will no longer exist except from my lineage, from my marriage and from my in-laws. So the question is that who were the sisters of Sayyida Fatima radiallahu ta'ala anha? We know that she was the leader of the women and she will be the leader of the women of paradise. But who were her sisters? Who were the people that Sayyida Fatima radiallahu ta'ala anha grew up with? Who were the three daughters who all passed away during the apparent lifetime of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam? How many children did they have? And who was that granddaughter who was the most beloved to the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, such that when a necklace was
given to the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. He said that I'm going to give this to the most beloved person from my family, from my household. And how will those moments have been? How will those moments have been when one of the daughters of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam had to bid farewell to her beloved family and go to a distant land that nobody had ever been to from the Muslims had been to before, when she had to migrate to Ethiopia, when she had to migrate to Abyssinia, not knowing whether she was to see her family ever again. But she did still go to that journey simply for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. So for further education, to study that ilm that we are craving for, that we are in dire need of, and in continuation of our previous mahfil, where you took the book, Beloved Wives, home with you. This time, please do take with you the beloved daughters of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. The author himself mentions the reason as to why he wrote this book. Why he wrote this little book on the beloved daughters of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. He said, one of the reasons for writing this is that our Muslim daughters, they can learn from the lives of the beloved daughters of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, how despite facing hunger, thirst, and other difficulties, they remained steadfast upon the teachings of Islam and did not feel undignified whilst performing their daily chores in their homes. We learned from this as well how great the children of Sayyidah Fatima radiallahu ta'ala anha were as well, in particular Sayyidina Ghawsi Azam, Sayyidina Shaykh Abdul Qadir al-Jinani rahimahullahu ta'ala. And it's true when Imam Ahlu Sunnah rahimahullahu ta'ala says, ki teri nasle paak mein hai bacha bacha noor ka, teri nasle paak mein hai bacha bacha noor ka, tu hai aine noor tera sab gharana noor ka, tu hai aine noor tera sab gharana noor ka. So please, before you go home, as you are going home, take a book with you, take a copy with you, both on the men's side and on the sister's side as well. For those that English isn't their first language, then there are also Urdu copies available for you as well. So please do take one home, and if you don't, if you would like to, you can also sponsor the books as well. So just as we sponsor for other things, we can sponsor in the case of knowledge as well, for so other people can benefit from these books as well. Before inviting our guest, our first guest, alhamdulillah, whoever is listening at home, both of our honorable guests have arrived. We welcome both of our guests, ahlan wa sahlan, ahlan bikum. Jazakallah for gracing this mahfil and for gracing our mosque as well. Firstly, I would like to invite one of our guests that has traveled all the way from Nottingham. He initially completed Hifz. He was a Hafiz of Quran. So he would attend the madrasa, became a Hafiz of the Quran. He went to college as well. He did very well in college as well. At the age of 18, he enrolled into Jami' al-Karam, the institute in Retford, Nottinghamshire, the leader and author that we are, whose book that we are going to be reading as well, of Shaykh Muhammad Imdad Hussain bin Zada Hafizahullah Ta'ala. In fact, that Shaykh is so special that you have about three generations or two generations of graduates of the Shaykh present in front of you. One of the earliest students is our second honorable guest, Allama Arshad Misbahi Hafizahullah Ta'ala. So he studied there, he completed the full 6-year program there, finishing with Takhassus al-Fiqh, and he earned and he acquired the license to teach as well, the ijazah to teach from Shaykh Birzada as well. He completed 1 year at the prestigious Center of Learning in Egypt, Cairo, at Jamia Al-Azhar. He did so well there that many people from around the world, many students of knowledge, they flocked to Al-Azhar to study knowledge. And he was so successful there, he put in so much effort that he was one of those fortunate ones that had the honor of reciting the text for the Shaykh in front of that gathering. So he's one of those fortunate individuals. He's actually from Sheffield, but he used to lead Jumu'ahs in Nottingham Islamic Center, and he's been there as Imam for multiple number of years now. He leads the prayers, delivers lectures there, and he also teaches there. And at the moment, he's also studying a master's at the University of Nottingham. Such is the beauty of serving Islam and the deen, that every moment of his life that he spends in service of religion, in service of Islam, every minute that he spends preparing speeches, preparing lessons, it is a continuous form of sadaqah jariyah for his beloved father as well. This is the particularity and this is the beauty of our deen. We pray Allah subhanahu wa ta'ala continues to take work and service of Islam from Qubla Hafizab and allows us to benefit, and the people of Nottingham in particular, to benefit from his wise words of counsel as well. One share, and then we'll invite Hafizab as well. Allah ne kya bargahe ghose
جلی ہے، اللہ نے کیا بارگاہ غوث جلی ہے، گردن کو جھکائے ہوئے ایک ایک ولی ہے، ہر گام پہ سجدے کی تمنا ہے جبی کو، ہر گام پہ سجدے کی تمنا ہے جبی کو، یہ کس قدر ناز ہے، یہ کس کی گلی ہے. In these words, I would like to call and invite Maulana Hafiz Israr Hussain from Nottingham. Nare Takbir, Nare Risalat, Jashne Ghaus-e Azam, Ulama-e Ahle Sunnat. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درو شريف. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين. Most respected and honorable Maulana Hassan Patel Sahib, Imam and teacher of this masjid. Most honored and respected Maulana Nizam Ashrafi Sahib, حفظهم الله ونفعهم الله ونفعنا الله بعلومهما في الدارين. May Allah subhanahu wa ta'ala allow us to benefit from their ilm in this dunya and the akhirah, inshallah. And our most honorable and respected senior Qibla Allama Arshad Misbahi Sahib, dear brothers and sisters, elders, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. First of all, I'm very grateful to Maulana Hassan Patel and Maulana Nizam Ashrafi for inviting me here today. I don't know why they felt it necessary to call somebody like me to speak here when they themselves are excellent, young, talented English-speaking ulama, mashallah. So in their presence, really, you have no need for somebody like me to speak. But I believe Allah subhanahu wa ta'ala allowed me to come and take barakah from the urs of Sayyidi Ghaus-e Azam radiallahu ta'ala anhu. So that is why we are here, to all take barakah from the urs of Sayyidina Ghaus-e Azam radiallahu ta'ala anhu. The topic that Qibla Allama Hassan Patel Sahib gave to me to speak about was the mujahada of Sayyidina Ghaus-e Azam radiallahu ta'ala anhu. In the day and age that we live in, in the time that we live in, mujahada against our soul, striving and struggling against our soul to remove its lower qualities, التخلي عن الرذائل والتحلي بالفضائل, to remove our lower qualities and to decorate our soul with beautiful excellences. This is something which is non-existent. We are in a day and age of everything goes. We are not in a day and age of improvement and development and tatawwur of the nafs. We are in a day and age of, this is me, accept how I am. If somebody is loud and rude and arrogant, they will say, that's me, deal with it. If somebody is, if somebody has any type of aib inside of their heart and soul, they will embrace that as a virtue rather than look at it as an aib. This is the day and age that we live in. And this is considered virtue in our society, to embrace your uyub, your faults and your spiritual diseases inside of you, to embrace them. It is considered a virtue in our society. However, we hear about the karamat of Sayyidina Ghaus-e Azam radiallahu ta'ala an, as we hear about the karamat of many of the awliya. One thing we do not focus on is their mujahada.
their struggling and striving, what took them to that maqam with Allah subhanahu wa ta'ala? What led them to that maqam of excellence with Allah subhanahu wa ta'ala? What led them to that qurb with Allah subhanahu wa ta'ala? Because it does not come easy. Attaining the qurb of Allah is composed of two things. Number one is ma'rifah, and number two is ibadah. Ma'rifah is something separate, ibadah is something separate. When these two are attained in their highest daraja, a person attains the wilaya of Allah subhanahu wa ta'ala. They attain the proximity of Allah. They become a friend of Allah subhanahu wa ta'ala. Those who are la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. They do not fear and they do not grieve. Their heart remains still, regardless of the tribulation which comes their way, because they rely on their Lord subhanahu wa ta'ala. But attaining such a rank does not come easy. It comes with great difficulty. It comes with great struggling and striving, which is mujahada. Hence Allah subhanahu wa ta'ala tells us in the Quran, in Surah Al-Ankabut, final verse of Surah Al-Ankabut, وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Allah Ta'ala says, those who jahadu, from the word mujahada, those who strive and struggle in our way, لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا, we will guide them to all of our paths, Allah Subhanahu Wa Ta'ala says. جَمْءُ الْمُضَافِ يُفِيدُ الْإِسْتِغْرَاقِ لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا, all of our paths of hidayah, we will grant them that if they strive and struggle in our way, Allah Ta'ala says. It is all for them. And so mujahada in the way of Allah subhanahu wa ta'ala, this is what takes us to that, to the pathways of Allah subhanahu wa ta'ala. Mujahada fi sabilillah. And what is mujahada then? How do we understand mujahada? How do we understand striving and struggling of the nafs? We turn to the words of Imam Abu al-Qasim al-Qushayri rahmatullahi alayhi in his risala to understand mujahada and the meaning of mujahada. The Imam rahmatullahi alayh, he explains the meaning of mujahada. He says rahmatullahi ta'ala alayh, that anna asl al-mujahada wa mulakiha fatm an-nafs an al-ma'lufat wa hamluha ala khilaf hawaha fi umum al-awqat. Mujahada means what? It means weaning the nafs from those things which it loves, turning the nafs away from those things that it loves, that it desires, that it likes and loves, turning the nafs away from those things. وَحَمْلُهَا عَلَى خِلَافِ هَوَاهَا فِي عُمُومِ الْأَوْقَاتِ, moving the nafs away from those things, from the desires, in opposition to the desires in our existence. This is what it means to do mujahada. So our nafs tells us, your eyes need to look that way because there is somebody beautiful. Your mujahada is you look the other way. Your nafs will tell you, eat until your stomach is full and more. But mujahada is to leave that and follow the sunnah of the Messenger sallallahu alayhi wasallam. Thuluthun li ta'amih, one third for your food. Thuluthun li sharabih, one third for your drink. Wa thuluthun li nafsi, one third for your breathing. This is mujahada, fighting against the desires of your nafs and following the way of the Prophet sallallahu alayhi wasallam. This is what it means to make mujahada fi sabilillah. Wal mujahada ala qadriha takunu al mushahada. Imam Ibn Ajib rahmatullahi alayhi explains this verse in his tafsir. He says, al mujahada ala qadriha takunu al mushahada. If you want to be in a maqam of closeness with Allah, you want to be close to Allah, you want to witness Allah subhanahu wa ta'ala, as Sayyidina Ghusi Azam radiyallahu ta'ala anhu would, ala qadri al-mujahada takunu al-mushahada. The more mujahada you do, the greater your mushahada, your presence in Allah, in the presence of Allah subhanahu wa ta'ala, the greater you will be. The more you strive and struggle against your nafs, he explains rahimahullah. فَمَنْ لَا مُجَاهَدَ لَهُ لَا مُشَاهَدَ لَهُ. The one who has no mujahada will have no mushahada. They will have no proximity with Allah subhanahu wa ta'ala. This is what it means to strive and struggle against the nafs. This is what it means to have mujahada fi sabilillah. And it is this art which gave Sayyidina Ghusi Azam radiyallahu ta'ala anhu his khasiyya, which gave him his place as Qutbul Aqtab, as the leader of the awliya. This mujahada, this striving and struggling against his nafs. And we will hear the hunger that he experienced,
the difficulties that he experienced in his talabul ilm. We will hear about this inshallah. So this is the meaning of mujahada fi sabilillah, striving and struggling in the way of Allah subhanahu wa ta'ala. Now before I take you to the example of Sayyidina Ghusi Azam radiallahu ta'ala an, we take an example from the companions of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sayyiduna Haritha radiallahu ta'ala an. Sayyiduna Haritha was a special companion. He was amongst the Sahaba, from amongst the Arifin billah, amongst those who had recognized Allah subhanahu wa ta'ala. And the Prophet sallallahu alayhi wa sallam asked him, Kayfa asbahta ya Haritha? Oh Haritha, what is your state today? Tell me your state today, O Haritha. فَقَالَ رَضِيَ اللَّهُ عَنْ أَصْبَحْتُ مُؤْمِنًا حَقَّا Ya Rasulullah, I am a true believer, he said, رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَ عَنْ My iman is kamil. مُؤْمِنًا حَقَّا, he said, رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَ عَنْ My iman is kamil. So the Prophet صلى الله عليه وسلم, he said to him, انظر ماذا تقول فَإِنَّ لِكُلِّ قَوْلٍ حَقِيقَةٍ O Haritha, be careful and considerate what you are saying. You are saying your iman is kamil. Every qawl, every word has a reality. What is the reality of what you are saying? Explain yourself, O Haritha. And he responded, he said, Ya Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam, azifat nafsi anid dunya. He said, Ya Rasulullah, my nafs has turned away from the dunya. This is the reality of my iman. My nafs has turned away from the dunya. Yani my nafs is not desiring a five-story, six-story house with 12 bathrooms and 12 acres of land. My nafs is not desiring a 5 series or a 7 series. My nafs is not desiring the finest of foods and the finest of clothes. Azifat nafsi ani dunya. My nafs is far away from the dunya, Ya Rasulullah. This is the reality of my iman. Azifat nafsi ani dunya. Fa ashartu layli wa azma'tu nahari. He said, I keep my nights awake in the ibadah of Allah, and I keep my days hungry fasting for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. This is mujahada fi sabilillah. The awliya of Allah did not attain their maqam through play, lahu and la'ib, through frivolous play. They did not attain their maqam in front of Netflix. They did not attain their maqam in front of the PlayStation. You do not attain the rank of proximity with Allah subhanahu wa ta'ala by being a couch potato. But it comes through mujahada fi sabilillah, using your body and your soul for the ibadah of Allah subhanahu wa ta'ala. So he says, I've turned my nafs away from the dunya. My days are hungry, I'm fasting for Allah. And my nights are awake, I'm worshipping Allah subhanahu wa ta'ala. And so what is the fruit of this? What is the thamara of this ibadah? What is the thamara of this dedication to Allah? He says, كأني أنظر إلى عرش الرحمن يا رسول الله, it's as though I can see Allah Ta'ala's arsh. يا رسول الله كأني أنظر إلى عرش ربي بارزا, as though I can see Allah Ta'ala's arsh throne clearly in front of me, يا رسول الله. وكأني أنظر إلى أهل الجنة في الجنة كيف يتزاورون فيها. يا رسول الله, I can see the people of Jannah visiting one another, يا رسول الله. This was the nifadh of his eyesight, his basira, his inner sight, because of the purity of his soul, radiallahu ta'ala an. وَكَأَنِّي أَنظُرُ إِلَىٰ أَهْلِ النَّارِ كَيْفَ يَتَعَاوَوْنَ فِيهَا. It's as though I can see the people of the fire of Jahannam. He said, Ya Rasulullah, I can see the people of the fire of Jahannam. This was the state of his iman. The arsh of Allah, Jannah and Jahannam, all of them clear in front of him. Why? Because of his mujahada. His striving and struggling against his soul. This was not a man who spent his days in front of a television screen, or a man who spent his nights in deep slumber, sleeping through past Salatul Isha and sleeping through Salatul Fajr. This is a man who spent his nights awake in ibadah. This is a man who spent his days hungry for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. And then he attained this maqam. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam said about him, Absarta falzim. O Haritha, you have attained basira. You have attained the maqam, falzim. Maintain your maqam, O Haritha. Abdun nawwara Allahu qalbahu. This is a servant. Allah has illuminated his heart, he said, sallallahu alayhi wa sallam. Sayyidina Ghusi Azam radiallahu ta'ala anhu did not attain his maqam by
play and frivolous action. But he, radiyallahu ta'ala, strived and struggled in the way of Allah subhanahu wa ta'ala. This is a concept which we need to instill in ourselves once again. Rather than giving the nafs every desire that it has, opposing the nafs and striving and struggling in the way of Allah subhanahu wa ta'ala. These are the lessons we learn from the awliya of Allah subhanahu wa ta'ala. The nafs says sleep, Allah ta'ala commands you, as-salatu khayrun min an-nawm. It means get up for salatul fajr. The nafs commands you to eat, but Allah subhanahu wa ta'ala commands you, fast, kutiba alaykum as-siyam, fasting has been prescribed upon you. This is what it means, mujahada fi sabilillah. This is the meaning of mujahada fi sabilillah. And so we sing the praises of Sayyidina Ghawsi Azam radiyallahu ta'ala an, and the rest of the awliya, and we hear about their karamats, and we pay very little attention to how they attained their maqam. And we are not as eager in our following of their example in attaining that maqam. This is what it means, mujahada fi sabilillah. It means giving up our desires for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. I give you another example from the Sahaba before we move on to the seerah al-mubarakah of Sayyiduna Ghawsi Azam radiyallahu ta'ala an. Sayyiduna Hudhayfa Hanzala radiyallahu ta'ala an, from the Sahaba, he came to the Messenger sallallahu alayhi wa sallam. And the Sahaba ikram, when they were in the company of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, their kayfiyah was different. Imagine being in the company of the Messenger sallallahu alayhi wa sallam. Imagine the feeling inside of your heart when he is talking about Jannah. Imagine the kayfiyah in your heart when he is describing Jahannam. Imagine the kayfiyah when he is talking about Yawmul Qiyamah. Imagine sitting in his company, sallallahu alayhi wa sallam. So the Sahaba, they felt these kayfiyat and ahwal in front of Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. And so Sayyiduna Hanzala radiyallahu ta'ala, and he expressed this to the Messenger, sallallahu alayhi wa sallam, that Ya Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam, inna idha ra'aynaka raqqat qulubuna wa kunna min ahli al-akhirah. Ya Rasulullah, when we are in your company, sallallahu alayhi wa sallam, when we are in your company, raqqat qulubuna, our hearts soften, Ya Rasulullah. We remember Allah, we remember Jannah, we remember Jahannam. Our hearts soften in your company, Ya Rasulullah. And we are from the people of the akhirah. We are from the people of the akhirah, Ya Rasulullah. وَإِذَا فَارَقْنَاكَ أَعْجَبَتْنَا الدُّنْيَا. Ya Rasulullah, when we leave you, then we become distracted. We have families, we have women, we have children, we have work to attend to, we become distracted, Ya Rasulullah. And we don't feel the same kayfiyah in your presence, O Messenger, sallallahu alayhi wa sallam. What did the Prophet sallallahu alayhi wa sallam say to him? Now listen to the words of Rasulullah and understand the fruits of mujahada fi sabilillah. If you continue to strive and struggle in the way of Allah, what will be your reality? As was the reality of Sayyidina Ghawsi Azam radiyallahu ta'ala an, the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, he said, لو أنكم تكونون على كل حال على الحال التي أنتم عليها عندي. He said, oh Hanzala, if you maintain this state, that this kayfiyah that you have in front of me, if you maintain this, so if we have the same level of taqwa, the same level of khashya in front of Allah subhanahu wa ta'ala, the same level of dedication to Allah constantly, the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, he said, لصافحتكم الملائكة بأكفهم. The Prophet sallallahu alayhi wa sallam, he said, wallahi, the angels would shake your hands, he said, sallallahu alayhi wa sallam. The angels would shake your hands. لصافحتكم الملائكة. This is what he said, the angels would shake your hands. ولزارتكم في بيوتكم. They would meet you and visit you in your houses, he said, sallallahu alayhi wa sallam. This is the state of the awliya of Allah subhanahu wa ta'ala. Their basira is not limited to the physical. Our basira, our eyesight is limited to the walls that we see around us, the carpet at our feet, because we lack the purity of sight, we lack the purity of our souls. The awliya of Allah subhanahu wa ta'ala, the likes of Sayyidina Ghawsi Azam radiyallahu ta'ala an, lasafahatkumul malaika. They are those people who accompany the angels of Allah subhanahu wa ta'ala. They are those people who are connected to the upper realm, to the unseen realm, because of the purity of their soul. They have killed their nafs. Their lower desires are no longer existent in them. They are with Allah subhanahu wa ta'ala. This is what it means to have mujahada fi sabilillah. This is what it means to purify your soul. That your nafs is gone
and your connection is with Allah subhanahu wa ta'ala. And in our day and age, we suffer from the disease of laziness. Our intellects are lazy, our bodies are lazy. Imam Raghib al-Isfahani rahmatullah, in his book, Al-Dhari'a ila Makarim al-Sharia, explains, laziness is two types. You have kaslul aql, the laziness of the intellect. Kaslul badan, the laziness of the body. What's the laziness of the intellect? Not using your aql to ponder over the signs of Allah subhanahu wa ta'ala. But instead, numbing the mind. How do we do this in the day and age that we live in? We sit down and we watch the television. We watch Netflix. We watch series after series after series. We give our brains no intellectual or spiritual nourishment. This is kaslul aql, laziness of the aql. Our mind is numbed in front of the television screen, in front of Netflix, in front of the device. And kaslul badan, weakness or laziness of the body. This is the second type of laziness, where you do not use your body to please Allah subhanahu wa ta'ala. We suffer from this type of laziness. We do not get up for the salah. We struggle to get up. وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالًا. The sign of the mu'min is not that they are lazy for the salah. That is the sign of the munafiqeen, Allah ta'ala says. The sign of the mu'min is that they have nashat, they are wakeful and ready for the salah. This is the sign of the believer. We suffer from this laziness. And if we are talking about Sayyidina Ghawsi Azam radiallahu ta'ala and his karamat, and we are mentioning his fada'il and his khasa'is, then we must take from his example and from his mujahada fi sabilillah. We must take from his example and understand this maqam of qurb with Allah which he attained. It was not given to him through frivolities. It was given to him after striving and struggling years in the way of Allah subhanahu wa ta'ala. And this is the path that we must adopt. We have not been created for any other purpose. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Your purpose and my purpose is the ibadah of Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala says, Durood Sharif, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina wa Mawlana Muhammadin wa barik wa sallim wa salli alayh. Now, after we have understood the importance of mujahada fi sabilillah, and we have the concept of mujahada fi sabilillah from the sahaba and from the kalam of the ulama of tasawwuf, we understand, we look at some glimpses into the mujahada of Sayyidina Ghawsi Azam radiallahu ta'ala an, so that we can inspire ourselves with the same mujahada, with the same striving and struggling in the way of Allah subhanahu wa ta'ala. The first thing we look at is the sacrifice of his mother radiallahu ta'ala anha. The mother of Ghawsi Azam, he was 18 years old radiallahu ta'ala, and Sayyidina Ghawsi Azam radiallahu ta'ala an, and whilst he was playing in Ghibtatul Nadir, Ibn Hajar al-Asqalani mentions, whilst he was playing with animals, he heard a voice from the ghaib, Ya Abdul Qadir, ma li hadha khuliqta, wa la bi hadha umirta. Oh Abdul Qadir, you haven't been created to play. You have not been created to, you have not been commanded with this, oh Abdul Qadir. You have been created for the ibadah of Allah subhanahu wa ta'ala. So upon hearing this, he went home to his mother. He went home to his mother. And his mother, he told his mother of this, of the ajeeb and ghareeb thing that he experienced. And his mother, she told him, oh my son, go. Go and seek knowledge. And indeed, this is going to be a face, she said to her beautiful son, Sayyidina Abdul Qadir al-Jilani, this is going to be a face, لا أراه إلى يوم القيامة. Oh Abdul Qadir, I give you in the way of Allah. Go study knowledge. Go perfect your nafs. Leave behind your desires and your comforts. I will not see your face now except on Yawmul Qiyamah, she said, radiallahu ta'ala anha. This was the sacrifice of the mother of Sayyidina Ghawsi Azam, radiallahu ta'ala anha. Reaching heights, reaching the highest of maqams is not easy. This was the sacrifice of the mother of Sayyidina Ghawsi Azam, radiallahu ta'ala anha. She gave him to study knowledge. She said, I won't see your face until Yawmul Qiyamah. How many of us can make such a sacrifice? How many of us have the heart to make such a sacrifice? Sayyidina Ghawsi Azam, he says later on, Ibn Hajar also mentions in Ghibtatul Nadir, mothers are mothers. She used to take some of her hair, the mother of Sayyidina Ghawsi Azam, and put it in letters and send those letters to Sayyidina Ghawsi Azam radiallahu ta'ala an, and describe to him on the letters how much she missed him. Allahu Akbar. Feel, understand, you are all parents here. Understand how she felt. How would you feel if you had to give your child away to study the deen and you had not seen them? She would put her hairs in the letter and send it to her beloved child.
expressing to him how much she loves him. And he would tell her, "Oh mother, if you desire, I will come back. I will come and see you, I will be with you." She said, "No, stay and study. Perfect your nafs, O Abdul Qadir. Stay and study, attain the qurb of Allah subhanahu wa ta'ala. Your mother will live, you attain your maqam that Allah has destined for you." This is the tarbiyah of the mother of Sayyidina Ghawsi Azam radiyallahu ta'ala an. So this is her mujahada fi sabilillah, giving up her most beloved son in the path of Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. So rank with Allah is not easy. Rank with Allah is not easy. We continue then through the seerah al-mubarak of Sayyidina Ghawsi Azam radiyallahu ta'ala. And the Imam rahmatullahi alayhi mentions his struggles as a student. How did he attain his maqam? درست العلم حتى صرت قطبا. I studied knowledge until I became a qutb, until I reached the maqam of qutbiyya. How did he attain this? What were the struggles he went through? He said, بقيت أياما لا أستطعم فيها بطعام. Days passed, I had not eaten a thing, he says, radiyallahu ta'ala. Days passed, I had not eaten a thing. He is following the sunnah of his grandfather, Sayyidina Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Sayyida Aisha, she says, we watched one hilal, one crescent moon, and another crescent moon, and another crescent moon, no fire was lit inside the stove of the house of Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Months passed by in his house, alayhi salatu wasalam, no hot food was cooked in his house, sallallahu alayhi wa sallam. He is following the sunnah of his grandfather, radiyallahu ta'ala an. This was the state of Rasulullah, alayhi salatu wasalam. Sayyidina Ghawsi Azam went through these struggles. And so he says, days had passed and I had not eaten anything. And he says, then at that particular point, a man gave me some money. And I went and I bought some bread. I bought some bread with this money that he had given me. And he took it back to the masjid. He would go to the masjid where he would revise his work, revise his ilm. And whilst he was sat there, he got busy in his study. And he forgot about his food, radiyallahu ta'ala an. Forgot about his food, forgot about his bread. So, فَتَرَكْتُ ذَلِكَ فِي الْقِبْلَ بَيْنَ يَدَيْ وَأَخَذْتُ أَفْكَرْ هَلْ أَكَلْتُ أَمْ لَا. He said, I left the bread in the qibla of the masjid. Okay, and I started to think, have I eaten, have I not eaten? I didn't know. I couldn't remember if I'd eaten the bread or not. This is how engaged he was in his study. I don't know if I've eaten or not. And so he says, I saw in front of me a piece of paper. I put a piece of paper. فَلَعَمْتُ قِرْطَاسًا مَطْوِيًا فِي ذَلِكَ الْحَائِثِ. I saw a folded up piece of paper in front of me. He said, I opened it. And he said, written in there was مَالِ الْأَقْوِيَا وَالشَّهَوَاتِ. A reminder written to Sayyidina Shaykh Abdul Qadir al-Jilani. He was looking for the bread. He found this piece of looking for bread after he had not eaten for days. Instead, he found a piece of paper. What did he say on the piece of paper? مَا لِلْأَقْوِيَا وَالشَّهَوَاتِ. Oh, Abdul Qadir, the strong men of Allah subhanahu wa ta'ala, they are not concerned with their shahawats. They are not concerned with their lower desires. Why are you looking for bread, Abdul Qadir? The strong awliya, they are not concerned with their desires. You are looking for bread. مَا لِلْأَقْوِيَا وَالشَّهَوَاتِ. إِنَّمَا جُعِلَتِ الشَّهَوَاتِ لِضُعَفَاءِ الْمُؤْمِنِينَ. The fulfilling of the desires, this is for the weak believers, people like myself. لِضُعَفَاءِ الْمُؤْمِنِينَ. It is not for the likes of you, O Abdul Qadir. These are his struggles as a student, radiallahu ta'ala an. Days upon end, without food, busy in the study of the deen of Rasulullah, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. This was his, radiallahu ta'ala anhu, this was his struggling and striving as a student. Another waqi'ah which he mentions, he says, that I went to Baghdad at the beginning of my affair with Allah subhanahu wa ta'ala. I was in Baghdad during that time. And he said, مَا أَجِدُ مَا أَقْتَاتُ بِهِ وَلَا أَجِدُ مُبَاحًا. There was nothing. I had nothing to feed myself with. No money. Absolutely nothing, he says, radiallahu ta'ala. Nothing. And so he says, I went to the entrance of the governor of the city to seek some provisions from him. And he says, I find that وَجَدْتُ هُنَاكَ 70 رَجُلًا مِنَ الصَّالِحِينَ كُلُّ مِنْهُمْ يَطْرُبُ مَا أَطْرُبُ. 70 people were there already seeking what I was seeking. All of them were hungry. All of them were seeking something to feed themselves. I too was there. And so look at Sayyidina Ghawsi Azam's integrity. His khuddari radiallahu ta'ala an.
He said, "Laysa min al-muruwa an uzahimuhum." It's not good conduct that I compete with them. Yani they all want food. It's not good if I, what adab is this with Allah if I stand and I demand food as well? So it's not from muru'a. He turned away. He had not eaten for days. He did not ask for a thing, radiallahu ta'ala an. And then following this, he says, I went to Baghdad, and in Baghdad then, he says that I met someone who was looking for me. And this man, the mother of Sayyidina Ghawsi Azam, had sent this man to give some money to Sayyidina Abdul Qadir, radiallahu ta'ala an. That take this money and give it to my son Abdul Qadir so that he can use this for himself. He met Sayyidina Abdul Qadir al-Jilani radiallahu ta'ala. He told him, your mother has sent me to give you this money. So he gave this money to Sayyidina Sheikh Abdul Qadir al-Jilani radiallahu ta'ala whilst he was a student. He had not eaten for days. Now what would somebody like me or you do? We would take that money, we would go to the lake, the takeaway around the corner, and we'd buy the burger meal that we see in front of us. Fill our stomachs. That's what we would do, because innama ju'ilat ash-shuhawat li du'afa'il mu'minin, the fulfillment of the desires, that's for weak believers. Malil aqwiya wa shahawat, the strong awliya, they have no concern with their lower desires. What did he do with that money? Did he go and feed himself? No, he went, radiyallahu ta'ala an, again he fulfilled the sunnah of his grandfather Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. What did he do? He said, I went and I bought food with that money. And he says, I went to the 70 fuqara that I saw at the gates of the governor. I went to them. And he says, وَفَرَّقْتُهُ عَلَىٰ أُولَٰئِكَ السَّبْعِينَ رَجُلًا. He said, I went and I distributed this amongst those 70 people. I distributed all of it amongst those 70, and this is what he did. He fulfilled the sunnah of his grandfather, radiallahu ta'ala an. He did not eat himself, he distributed it amongst those 70 fuqara at the gate of the governor. This was Sayyidina Ghawsi Azam, radiallahu ta'ala anhu, his, not only his struggling and his striving against his own nafs, his generosity in the way of Allah, subhanahu wa ta'ala. Today we have Giyarvi, and in Giyarvi we feed the fuqara, we feed the people. This was a sunnah of Sayyidina Ghawsi Azam since he was a young man, radiallahu ta'ala, and feeding the fuqara, just like his grandfather, sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sayyidina Aisha, radiallahu ta'ala, and she says, Rasulullah received a tray of gold. A tray of gold, she says, Wallahi, he did not sit in his house until he gave all of it in the way of Allah, subhanahu wa ta'ala. That was Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. He said to Abu Dharr al-Ghifari, radiallahu ta'ala, and Sayyidina Abu Dharr al-Ghifari, Imam al-Zahideen from the Sahaba, the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, he said to Sayyidina Abu Dharr, oh Abu Dharr, can you see Uhud? Ya Rasulullah, I see Uhud. Oh Abu Dharr, if all of Uhud was gold, wallahi, I would give it all in the way of Allah subhanahu wa ta'ala. Except for a few dirhams I would give to my family, otherwise, all in the way of Allah subhanahu wa ta'ala. This was Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. And following his sunnah, Sayyidina Ghawsi Azam radiallahu ta'ala an, he did not feed himself and his own nafs. He went and he distributed it amongst the fuqara of his city radiallahu ta'ala an. This was his striving and his struggling radiallahu ta'ala an in the way of Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, I mention one more riwayah which we take inspiration from in the seerah of Sayyidina Ghawsi Azam radiallahu ta'ala an, and to describe to you the state of his struggling and striving in the path of Allah subhanahu wa ta'ala. He says, once again, describing his state whilst he was studying, he says, radiyallahu ta'ala an, kuntu ashtaghilu bil-ilm bil-fiqh ala al-mashayikh. I was busy studying fiqh with the mashayikh of Baghdad, he says, radiyallahu. He was a Hanbali faqih. Sayyidina Ghawsi Azam was not just a Sufi or a dervish wandering in the wilderness. He was the foremost of the ulama of his time, radiyallahu ta'ala an. He was from the foremost ulama of his time, a qadi in the Hanbali madhab, radiyallahu ta'ala an. No ordinary individual, not just a Sufi. This is a sunnah of the awliya, practice of the awliya we need to revive. Ilm is your pakunu rabbaniyin bima kuntum tu'allimun al-kitab. You want to become mansub to Allah, you want to become rabbani, connected to Allah. There is two ways to achieve that. تُعَلِّمُونَ الْكِتَابِ وَبِمَا كُنْتُمْ تَدْرُسُونَ. It is either to teach the book
And you cannot teach the book of Allah before what? Bima kuntum tadrusun. Before you study the book of Allah subhanahu wa ta'ala. You want to reach Allah. Ilm is the path of Sayyidina Ghawsi Azam radiyallahu ta'ala an. Ilm is the path of all of the awliya of Allah subhanahu wa ta'ala. And so Sayyidina Ghawsi Azam, he says, I was studying the fiqh. And he says, فَقُلْتُ أَلْبَسُ جُبَّةً مِّن صُوفٍ. I would wear, you know, just a rough woolly jubba, he would say, radiyallahu ta'ala an. وَكُنْتُ أَمْشِي وَأَنَا حَافِي. I would walk barefoot, he would say, radiyallahu ta'ala an. Barefoot he would walk, without any, وَأَنَا مَاشِي فِي الشَّوْكِ وَغَيْرِهِ. I would walk and thorns would prick my feet, he said, radiyallahu ta'ala. Such was the faqr of Sayyidina Ghawsi Azam in his talab of ilm, radiyallahu ta'ala an. And he said, وَمَا هَالَنِي شَيْءٍ. But he says, whilst my feet had become accustomed to the difficulties of the road, the thorns did not hurt my feet, he says, radiyallahu ta'ala an. مَا هَالَنِي بِشَيْءٍ. And this was his halat, radiyallahu ta'ala an. And again, he says, I wanted to go and seek some food, having not eaten for days. And again, he says, I found something written in front of me, which said to me, مَالِ الْأَقْوِيَا وَالشَّهَوَاتِ. Oh, Abdul Qadir, the strong men of Allah subhanahu wa ta'ala, they have no concern with their desires. What is this bread you are seeking, oh Abdul Qadir? Your connection is with Allah subhanahu wa ta'ala. These are the awliya of Allah subhanahu wa ta'ala. This is their mujahada fi sabilillah. This is their practice of striving and struggling in the path of Allah that we need to revive once again. Now, nobody is asking us to become a monk and leave society. This is not la rahbaniyata fil Islam. There is no monasticism in our deen, but our striving and our struggling has been made clear to us through the sunnah of Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, where we control our intake rather than eating and overeating until we are beyond the limits, following the sunnah of Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, eating less, rather than talking at every single opportunity that we get, practicing the sunnah of silence of the Messenger sallallahu alayhi wasallam, rather than gazing at everything that we see, practicing the sunnah of lowering our gaze of the Messenger sallallahu alayhi wasallam, rather than spending our nights in deep slumber, waking up for Salatul Fajr early in the morning as part of our obligation as followers of the Messenger sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. This is the very minimum mujahada fi sabilillah, which we can do in the way of Allah subhanahu wa ta'ala. With that, I take my ijazah and hand over to our ulama so that they can complete this mawdu in a much better way than I have done. I ask Allah subhanahu wa ta'ala that He gives us tawfiq to follow in the footsteps of the great awliya of Allah subhanahu wa ta'ala. And just as they strived and struggled against their nafs until their nafs had been defeated entirely, we ask Allah that He gives us the same ability and the same tawfiq to strive and struggle against our low desires so that we can attain the qurb and the ma'rifah of Allah subhanahu wa ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. Inshallah. Very insightful, very well referenced speech delivered with regards to the life of Sayyidina Shaykh Abdul Qadir al-Jilani rahimahullah ta'ala. And in the speech, he highlighted many important points. In particular, the point that the nucleus of wilaya is mujahada. It is only through striving and struggling in the way of Allah subhanahu wa ta'ala. And secondly, that wilaya can only be achieved through knowledge, with ilm. And if a person is a jahil, is an ignorant, then wilaya can never be achieved. Either that knowledge he has attained with his own struggle, with his own struggle in the way of Allah subhanahu wa ta'ala, or Allah subhanahu wa ta'ala inspires upon the heart of that wali of Allah subhanahu wa ta'ala. And one other point which was mentioned is that in order to truly follow in the footsteps of the great men of Allah subhanahu wa ta'ala, we must also take in those very attributes which were prevalent within the men of Allah subhanahu wa ta'ala. Meaning the issue with regards to mujahada, the struggle in the way of Allah subhanahu wa ta'ala, there are many very different levels, as mentioned. So for me and you,
You see, we have the attribute, we call ourselves Qadri, we call ourselves Naqshbandi or Chishti or Suharwardi or so on. But these titles are of no benefit if there is no action. If our masajid are empty at Salatul Fajr, of what benefit is there for us ascribing ourselves to Sayyidina Shaykh Abdul Qadir al-Jilani rahimahullah? If our masajid are empty at times of salah, this is the bare minimum of mujahada. The bare minimum. You see, let us become Qadris in the true meaning. Let us become Chishtis and Naqshbandis and Suharwadis in the true meaning. Meaning, acting upon the Quran and the Sunnah of the Prophet sallallahu alayhi wasallam, and the bare minimum of learning knowledge of that which is Fardul Ayn, that which is the bare minimum, meaning the individual responsibility. اب میں آپ کے سامنے اور حضرت کے درمیان آپ لوگوں کو زیادہ انتظار میں نہیں رکھنا چاہتا. ماشاءاللہ ہمارے اگلے جو مہمان ہیں کسی بھی تعارف کے محتاج نہیں ہیں. وہ کئی سالوں سے اس ملک کے اندر دین و سنیت کی خدمت دے رہے ہیں اور دیتے رہیں گے انشاءاللہ تعالی. اور میرے خیال میں تو اس ملک کے اندر سب سے پہلے ملٹی لنگول بائی لنگول عالم یہی ہے. سنی اعتبار سے اہل میرے نزدیک جو انگلش اور اردو میں سب سے پہلے جو ہمارے سامنے نظر آئے وہ حضرت علامہ حافظ ارشد مصباحی صاحب ہیں. اب آپ حضرت کا استقبال نعرہ تکبیر اور رسالت سے کریں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, جشن غوث اعظم. جی آپ حضرت تھوڑا آگے تشریف لے آئیں, اور جو حضرت یہاں ہیں وہ یہاں تھوڑا تشریف لے آئیں. آگے آگے لے آئیں, آگے. ساتھ بیٹھنے میں محبت زیادہ پیدا ہوتی ہے. یہاں بیٹھے آپ, یہاں ٹھیک. الحمد للہ, الحمد للہ رب العالمین, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين, أما بعد, فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. وَقَلْبُهُمْ بَاسِطٌ ذِرَاعَيْهِ بِالْوَصِيدِ صَدَقَ اللَّهُ مَوْلَانَا الْعَظِيمُ. إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. سيدنا اعلی حضرت عظیم البرکات مجدد دین و ملت امام اہل سنت الشاہ امام احمد رضا حنفی قادری ماتوریدی بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ, سرکار غوث اعظم, پیر پیراں, میرے میراں,
سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی، حسنی حسینی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی منقبت اور آپ کی شان میں جو آپ نے اشعار کہے، حصول برکت کے لیے ان میں سے کچھ اشعار آپ کی خدمت میں پڑھنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں غوث پاک کی شان میں کہ تیرا ذرہ مہ کامل ہے یا غوث، تیرا ذرہ مہ کامل ہے یا غوث، تیرا قطرہ یم سائل ہے یا غوث۔ بیکاز وی آر سنی مسلمز اینڈ وی بلیو ویری اسٹرانگلی الحمد للہ ان دی بینیفٹ آف کنیکشن ٹو دی انبیاء، اولیاء، صلحاء، عرفاء، صالحین۔ نسبت، نسبت ورکس ونڈرز۔ آئی مے بی نتھنگ اینڈ آئی ایم نتھنگ، یو مے بی نتھنگ، وی مے بی نتھنگ، بٹ الحمدللہ آور کنیکشن از ایوری تھنگ۔ کنیکشن وتھ سرکار غوث اعظم، کنیکشن وتھ سیدنا خواجہ غریب نواز، کنیکشن وتھ خواجہ نقشبند، کنیکشن وتھ خواجہ سہروارد۔ وین یو کنیکٹ یو مے بی نتھنگ، بٹ دس کنیکشن الحمد للہ اٹ ہیز اٹس برکات اینڈ فیوز اینڈ بلیسنگز۔ اعلیٰ حضرت سے تیرا ذرہ، ذرہ سمجھتے ہیں پارٹیکل، معمولی سی شے، لیکن جب اس معمولی سی شے کو غوث پاک سے نسبت ہو جائے تو اب وہ معمولی نہیں رہتی، اب وہ ذرہ نہیں رہتا، اب وہ بے حیثیت نہیں رہتا، کیونکہ غوث پاک سے نسبت ہو گئی نا، تو اب وہ معمولی ذرہ کیا ہوتا ہے۔ امام کہتے ہیں تیرا ذرہ، یور ذرہ، یور پارٹیکل، تیرا ذرہ مہ کامل، اٹس اے فل مون، دیٹ ذرہ ناؤ ہیز دی آنر آف بینگ لائک اے فل مون، بیکاز دیٹ ذرہ از کنیکٹڈ ٹو سرکار غوث اعظم۔ تیرا ذرہ مہ کامل ہے یا غوث، تیرا قطرہ، اڈراپ، تیرا قطرہ یم سائل ہے یا غوث، اور تو اپنے وقت کا صدیق اکبر۔ اگر غوث پاک کو سمجھنا ہونا میں کیا اور ہم کیا، بڑے بڑوں نے، بڑے بڑوں نے ان کے زمانے میں بھی، ان سے پہلے بھی، ان کے بعد بھی، اور قیامت تک، امام احمد رضا سمز اٹ اپ موسٹ بیوٹیفلی، موسٹ ایلوکوئنٹلی، موسٹ پرفیکٹلی، ہی سیز تو اپنے وقت کا صدیق اکبر۔ لک ایٹ دی احتیاط ان دا کلام، تو اپنے وقت کا، تو اپنے وقت، یو آر دا بیسٹ آف یور ٹائم، یو آر دا گریٹسٹ آف یور ٹائم، you are the most honorable and superior of your time because you are the siddiq akbar of your time۔ tu apne waqt ka siddiq akbar، ghaniyo haidaro adil hai ya ghaus۔ you are not only the siddiq akbar of your time، you are the farooq azam of your time،
You are the Usman al-Ghani of your time. And you are the Ali al-Murtaza of your time. یہ ہے غوث پاکستان تو اپنے وقت کا صدیق اکبر غنی و حیدر و عادل ہے یا غوث اور ولی کیا مرسل آئیں خود حضور آئیں ولی کیا مجلس آف غوث اعظم خطاب آف غوث اعظم خطبہ آف غوث اعظم تقریر آف غوث اعظم Was of Ghawse Azam. What was the blessings? How was he honored? Al Hazrat says, Wali kya? Mursal aaye, khud huzoor aaye, wo tere waaz ki mehfil hai ya Ghaus. Wo tere Mursal did not come to take. Our Nabi did not come to take. They all came to give to Ghawse Azam. Wali kya? مرسل آئیں خود حضور آئیں وہ تیرے واز کی محفل ہے یا غوث and آلہ حضرت says اشارے میں کیا جس نے قمر چاک اشارے میں کیا جس نے قمر چاک اشارے میں کیا جس نے قمر چاک he who split the moon in half simply by pointing towards it تو اس مہ کا مہ کامل ہے یا غوث اشارے میں کیا جس نے قمر چاک تو اس مہ کا مہ کامل ہے یا غوث اور فیوز عالم امی سے تجھ پر وہاں بھی تو کہتا ہے سرکار کچھ نہیں جانتے تبلیغی کہتا ہے سرکار کچھ نہیں جانتے جی دیوبندی کہتا ہے سرکار کچھ نہیں جانتے ہم کیا کہتے ہیں ہمارا امام کیا کہتا ہے سرکار تو سرکار ہے سرکار پہ جس کی نظر پڑ جائے امام سیز فیوز عالم امی سے تجھ پر فیوز عالم امی اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فیوز عالم امی سے تجھ پر آیا ماضی و مستقبل ہے یا غوث آیا ماضی و مستقبل ہے یا غوث اور کہا تو نے جو مانگو گے ملے گا کہا تو نے جو مانگو ملے گا رضا تجھ سے تیرا سائل ہے یا غوث رضا تجھ سے تیرا سائل ہے یا غوث تیرا ذرہ مہ کامل ہے یا غوث تیرا قطرہ یمین سائل ہے یا غوث نسبت مجھ سے پہلے ابھی آپ نے ہمارے نوجوان عالم سے بہت خوبصورت گفتگو الحمدللہ انگلش میں سماعت کی اللہ ہمارے درمیان ایسے اور باعمل علماء پیدا فرمائے جب بولنے والا خود عامل ہوتا ہے نا اس کے اس زمان میں اللہ تاثیر پیدا کر دیتا ہے دل کی گہرائیوں سے جب نکلے دل کی گہرائیوں سے جب نکلے پھیلتی جائے بات کی خوشبو دل کی گہرائیوں سے جب نکلے پھیلتی جائے بات کی خوشبو تو نسبت ہمیں نسبت ہے الحمدللہ اللہ والوں سے اولیاء سے صلحاء سے صالحین سے اس وقت روحانی طور پہ الحمدللہ ہم سرکار غوث پاک کی مجلس میں بیٹھے ہیں maybe not physically but spiritually الحمدللہ we are in the مجلس of سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ ان کی شان کیا ہے ان کا مرتبہ کیا ہے ان کا مقام کیا ہے حضرت شاہ عبدالحق محدث دہلوی a giant of a Sufi scholar master of the science of حدیث عارف باللہ عاشق رسول resting in
Delhi 400 years ago. In his very great work, Akhbarul Akhyar Sharif, he mentions Sarkare Ghause Pak radiallahu ta'ala ke Ghause Pak ki shan to ye hai, مقام اور مرتبہ خود غوث پاک تحدیث نعمت پہ بیان کرتے ہیں. تحدیث نعمت as a bounty and favor of Allah, not to boast, not to show off, no pride, no arrogance, reality. ایک اللہ نے نعمت دی ہے, اللہ نے کرم کیا ہے, اللہ نے نوازا ہے. غوث پاک خود بیان کرتے ہیں, شاہ عبدالحق محدث دہلوی رقم فرماتے ہیں, غوث پاک سیز رضی اللہ تعالی کہ میں اللہ کا وہ بندہ ہوں اور مجھے اللہ نے ایسے نوازا, اللہ کا مجھ پہ اتنا کرم ہے, اتنی رحمت ہے, اتنی عطا ہے, اتنی نوازش ہے کہ ہر روز, آپ کی توجہ چاہوں گا, ہر روز 70 مرتبہ 70 ٹائمز ہر روز, ہر مہینے نہیں, ہر سال نہیں, عمر میں ایک بار ایسا نہیں ہوا, غوث پاک خود پر ہر روز یہ ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے کہ غیب سے مجھے آواز آتی ہے, غیب سے مجھے آواز آتی ہے, گویا کہ اللہ فرماتا ہے, اللہ مجھے ایڈریس کرتا ہے اور کہا جاتا ہے کیا 70 ٹائمز ایوری ڈے آئی ہیئر فرام دا ورلڈ آف انسین ا وائس دیٹ کالز اپون می and it is from Allah tabaraka wa ta'ala, this call is from Allah tabaraka wa ta'ala, this rahmat is of Allah, that Allah says to me 70 times every day, O Abdul Qadir, anakhtartuka, ay Abdul Qadir, میں نے تجھے پسند کر لیا, میں نے تجھے چن لیا, میں تجھ سے راضی ہو گیا. 70 ٹائمز ایوری ڈے, جس کا یہ مقام ہو ان کی عظمت میں کیا بیان کروں گا, ان کو ہم کیسے سمجھیں گے کس مقام اور مرتبے پہ وہ فائز ہیں. اللہ کی عطا سے, اپنے مجاہدہ کی برکت سے, اپنی محنت سے, ماں باپ کی توجہ سے, نفس کشی سے, کیا کیا مقام ارفع و اعلی اللہ نے آپ کو عطا فرمائے. 70 ٹائمز ایوری ڈے آئی ایم کولڈ اپون and I hear a voice saying to me, oh Abdul Qadir, I have chosen you and I am pleased with you. Ghause Pak's beginning, Hindi ka ek muhavara hai ke ho nihar birwa ke chikne chikne paat. Jo insaan mustaqbil mein kuch banne wala ho na, کوئی بڑا کسی بھی اعتبار سے, تو بچپن سے ہی اس کے آثار کچھ نہ کچھ آپ کو محسوس ہوں گے, نظر آنے لگیں گے کہ بھئی یہ بچہ کوئی معمولی بچہ نہیں ہے, کوئی اسپیشل ہے, کچھ ہے. ہونہار بروا کے چکنے چکنے پات. غوث پاک سبحان اللہ, بڑا مشہور شعر ہے فارسی کا, غوث اعظم درمیان اولیاء, غوث اعظم درمیان اولیاء چون محمد درمیان انبیاء. The مقام of غوث اعظم amongst the اولیاء of this ummah
is like the muqam of Rasulullah amongst the Anbiya al-Mursaleen. Our Nabi is the greatest without a shadow of doubt. Sab se aulao aala hamara Nabi. Sab se balao wala. Sare accho mein accha samajhiye jise hai us acche se accha. Sare uncho mein uncha samajhiye jise hai us unche se uncha. Hamara Nabi. Our Nabi the greatest. Every Nabi great. Every Nabi azim. Every Nabi jaleel. Every Nabi most honorable. But wallah, amongst all Anbiya and Mursaleen, our Nabi alayhi salatu, simply at number one. The greatest. The best. The most honorable. The most superior. Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi. یہ سرکار کا مقام ہے نا نبیوں میں. اسی طرح یہ مقام اللہ نے عبد القادر جیلانی کو اس امت کے اولیاء میں عطا فرمایا. When our Nabi صلی اللہ علیہ وسلم was born, علامہ نظام اشرف صاحب will tell you, حضرت مولانا حسن پٹیل صاحب will tell you, حضرت صاحب will tell you, our teacher, my teacher, their teacher, teacher of teachers, Qibla Pirzal sahab will tell you, our teachers will tell you, your teachers will tell you. Our Nabi sallallahu alaihi wasallam, as soon as he was born, many ulama, many mujaddidun, many urafa have mentioned this. Shah Abdul Haq Muhaddis Delhi in his Tafsir Azizi mentions this. ہمارے نبی جب اس فرش گیتی پہ تشریف لائے, پیدا ہوئے, دنیا کو مشرف کیا, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں تشریف لے گئے. وہ بھی کہتے ہیں ہمارے جیسے ہیں, ہمارے جیسے ہیں بھائی, بہت زیادہ عزت مت کرو, بہت زیادہ احترام مت کرو, کہیں تمہاری توحید خطرے میں نہ پڑ جائے, کہیں شرک پیدا نہ ہو جائے. دیر ورژن ربش. Rubbish. Our Nabi sallallahu alayhi wa sallam, wallah, as soon as he was born, if I say in the words of the Imam, Imam says, pahle sajde pe roze azal se durood. Pahle, this is the pahle sajda he's talking about here. Pahle sajde pe roze azal se durood, yadgariye ummat pe lakhon salam. Yadgariye ummat pe. رب حبلی امتی کہتے ہوئے پیدا ہوئے رب نے فرمایا کہ بخشا. الصلاۃ والسلام. He is born, praises Allah, mentions توحید of Allah, falls into sajda, prays for the ummah. This is our Nabi صلی اللہ علیہ وسلم. جی, this is how he was born. سرکار غوث پاک, ہونہار بروا کے چکنے چکنے پات. جب سرکار غوث پاک پیدا ہوئے نا, کسی اولاد کس کی ذرا سوچے نا, حسنی حسینی سید, حسنی تو حسینی, حسنی کیوں نہ محی الدین ہو, تو حسینی حسنی کیوں نہ محی الدین ہو, اے خضر مجمع بحرائن ہے چشمہ تیرا, اے خضر مجمع بحرائن ہے. غوث پاک is born. Those who were present, they witnessed that Abdul Qadir Jilani, the son of Abu Saleh Musa Jangi Dost, the son of Hazrat Amatul Khair Ummul Jabbar Fatima radiyallahu ta'ala anhuma, his honorable mother and father. When he comes to the dunya, Ghaus-e-Pak is born uttering, Allah, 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 Allah. جیسے ہی اس دنیا میں سرکار غوث پاک تشریف لائے, اللہ کا ذکر لبوں پہ جاری ہے, اللہ کا ذکر جاری ہے. سبحان اللہ. یہ مقام ہے, ابھی پیدا ہوئے عارف باللہ پیدا ہوئے ہمارے غوث اعظم, عارف باللہ پیدا ہوئے غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ. 7 سال کی عمر میں مکمل حفظ قرآن,
when he was only 7 years old. آج ہم لوگ 70 سال کے ہو جاتے ہیں, معاف کرنا, جو حقائق ہیں وہ ہمارے سامنے ہیں. 70 سال کی عمر ہو جاتی ہے ہمیں, ہماری بہت سے دوستوں کو میں خود دیکھتا ہوں کلمہ شریف نہیں پڑھ سکتے صحیح, باقی تو دور کی ہے نا, کلمہ شریف اونلی لا الہ الا اللہ, اتنا پروننسیشن بھی صحیح طور پہ ان کے لیے مشکل ہوتا ہے. غوث پاک سے محبت کرنے والوں ان کا یہ حال ہے, دین سے قرب کا, قرآن سے تعلق کا یہ حال ہے کہ 7 سال کی عمر میں مکمل حافظ قرآن بن گئے. پھر ابھی آپ نے سنا ماں سے اجازت لی, 18 سال کی عمر میں بغداد تشریف لے گئے اور پڑھا پڑھا پڑھا, خوب پڑھا, اتنا پڑھا اتنا پڑھا کہ اپنے زمانے کے سب سے بڑے مفتی اور علامہ اور عالم کا نام ہے شیخ عبد القادر جیلانی. خود فرماتے ہیں درست العلم حتی صرت قطبا ونلت السعد من مولى الموالد. میں نے علم حاصل کیا, میں اساتذہ کے قدموں میں بیٹھا, میں نے دین پڑھا, قرآن کا علم حاصل کیا, حدیث کا علم حاصل کیا, فقہ کا علم حاصل کیا, دینی علوم پڑھے میں نے, اور پھر اتنا پڑھا سبحان اللہ, اللہ نے قطبیت عظمیٰ کا مقام عطا فرمایا, غوثیت کبریٰ کا مقام عطا, حنبلی فقی. ابھی آپ نے سنا نا, جو جس مذہب سے سوال کرتا, کوئی حنفی سوال کرتا حنفی فتویٰ دیتے, کوئی حنبلی سوال کرتا حنبلی فتویٰ دیتے, کوئی شافعی سوال کرتا شافعی مذہب کے حساب سے فتویٰ دیتے, کوئی مالکی سوال کرتا, یہ علم کا عالم تھا سبحان اللہ. غوث پاک رضی اللہ, his connection with deen, connection with knowledge, this is why our علماء stress so much, it's time we the public woke up, it's about time we woke up. کچھ تو جان پہچان ہمیں بھی پیدا کرنی چاہیے نا, کچھ تو ہمارا بھی معیار ہونا چاہیے نا کسی کو جانچنے کا, کہ صرف جبہ دیکھنا ہوتا ہے, بھئی حضرت کا جبہ بہت اچھا ہے ماشاء اللہ, ٹوپی بہو سبحان اللہ, امامہ شریف کیا سجایا ہے, تسبیح تو سبحان اللہ, لاٹھی او ہو, از دس دا معیار, از دس دا معیار اینڈ دا کرائیٹیرین. غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 90-91 سال جو آپ نے ظاہراً اس فرش گیتی پہ گزارے, جب پڑھا پڑھا خوب پڑھا اور جب پھر پڑھانا شروع کیا, جانتے ہیں آپ صوفی ایسا ہوتا ہے, ان کو کہتے ہیں صوفی. آج کل تو جو صوفی ہیں ان کو یہ نہیں پتا کہ ساز سے لکھنا ہے یا سین سے لکھنا ہے. میں آپ کو سچی باتیں بتا رہا ہوں, الا ماشاء اللہ, ہم کسی پہ اٹیک نہیں کرتے, الا ماشاء اللہ یہ ہے. غوث پاک کا یہ عالم تھا, پوچھے علماء سے, فجر کی نماز کے بعد پڑھانے بیٹھتے, پڑھاتے, صرف پڑھائی نہیں پڑھایا, ایک ایک دن میں 13-13 علوم اور فنون سرکار غوث پاک نماز فجر سے نماز ظہر تک مسلسل پڑھاتے, کنٹینیوسلی. ہم بھی پڑھاتے ہیں, میں بھی پڑھاتا ہوں, یہ علماء بھی پڑھتے ہیں, ہم کے 2 گھنٹے پڑھا دیا, 3 گھنٹے پڑھا دیا, 4 گھنٹے پڑھا دیا. غوث پاک کا عالم کیا تھا, فرام صلاۃ الفجر کنٹینیوسلی آل دا وے ٹو صلاۃ الظہر. میں آج ورک آؤٹ کر رہا تھا, ورک آؤٹ ویسے خیال گیا میرا کہ اگر یہ 13 علوم پڑھاتے تھے, اور یقیناً پڑھاتے تھے, اف وی سے ایون 1 لیسن واز 1/2 آور جسٹ فور آور انڈرسٹینڈنگ, جی اگر ایک سبق آدھے گھنٹے کا رہا ہوگا, واللہ عالم میں نہیں جانتا ایک گھنٹے کا ہوتا تھا یاد, مجھے نہیں پتا نہ میں نے کہیں پڑھا ہے, سچی بات یہ ہے, اگر بالفرض ہے نا 13 سائنسز 13 اسباق
If based on half an hour each, would take minimum 6.5 hours. 6.5 hours according to this timing. Just teaching every day. Aur phir namaz zuhr ke baad kuch aaram karte aur phir baqaida sarkare ghaus-e paak ilme qiraat padhaya karte the. Ilme qiraat, science of recitation and tajweed. How many amongst us, even ulama and huffaz, are able to teach the science of qiraat? غوث پاک اس پائے کے عالم ہیں. 13-13 اسباق ڈیلی پڑھاتے تھے اور جس مدرسے میں آپ پڑھاتے تھے وہاں سے سالانہ 3,000 علماء فارغ ہوتے تھے. یہ ایسے ہوتے ہیں شیخ. پیر ہو تو اس کیلیبر کا ہو, پیر ہو تو ایسا ہو, صوفی ہو تو ایسا ہو, شیخ ہو. یہ نہیں کہ بھائی میں شیخ بھی ہوں, پیر بھی ہوں, صوفی بھی ہوں. آتا کچھ نہیں, مجھے وضو کے فرائض بھی نہیں آتے. نہیں, ہم پبلک جاگنا ہوگا. میں آپ کو بتاؤں معیار ولایت کیا ہے. ابھی حضرت نے بھی کچھ اشارے کیے. واٹس دا اسٹینڈرڈ آف ولایت ان آور دین, واٹس دا کرائیٹیرین, واٹ آر دا ریکوائرمنٹس, واٹ آر دا نیسیسٹیز, بیسکس. بیسکس ولی ہوتا کون ہے؟ ابھی آپ نے سنا نا, بغیر علم کے. حضرت نے بھی فرمایا, سیدنا امام شافعی کا قول مبارک ہے, اعلی حضرت نے نقل فرمایا مقال العرفاء میں, مت تخذ اللہ ولیا جاہلا قط, اللہ نے کبھی کبھی کسی جاہل کو ولی نہیں بنایا. کبھی کسی جاہل کو اللہ نے علم لدنی اور شے ہے, وہ اللہ کی رحمت ہو جائے وہ اور چیز ہے. بظاہر معیار اور ولایت نمبر فرسٹ علم. مینی برادرز ہیئر ماشاء اللہ کم فرام پاکستان. حضرت سیدنا داتا گنج بخش علی حجویری, سبحان اللہ کس پائے کے بزرگ ہیں, غوث پاک سے پہلے کے ہیں, خواجہ صاحب سے پہلے کے ہیں. سیدنا عثمان بن علی الحجویری جلابی رضی اللہ تعالی عنہ, ان اس کشف المحجوب شریف, میگنم اوپس, فرسٹ ورک آن تصوف ان دا پرشین لینگویج, کشف المحجوب شریف ٹرانسلیٹڈ ان مینی لینگویجز ان دا ورلڈ ٹوڈے. سب سے پہلا باب اس کتاب کا کیا ہے؟ کتاب العلم, باب العلم. پہلے نماز کا ذکر نہیں کیا, روزے کا ذکر نہیں کیا, حج کا نہیں, زکات کا نہیں, کوئی اور بات. سب سے پہلے جو باب داتا صاحب نے آج سے 1000 سال پہلے قائم کیا اپنی کتاب میں, اہمیت علم. علم, علم برادرز, علم, نالج. دیکھو میں قرآن سے آپ کو حوالہ دیتا ہوں, زیادہ وقت نہیں لوں گا آپ کا. ہم لوگ ولایت کے سننے کے بہت عادی ہو گئے ہیں. بھئی حضرت کی یہ بھی ولایت تھی, سوری کرامت, کرامت. حضرت نے یہ بھی کیا, حضرت نے یہ بھی کیا, حضرت کو ڈو دس. الحمدللہ وی آر قائل, وی آر سنی مسلم, وی بلیو کرامات الاولیاء حق, نو ڈاؤٹ, قرآن پروف دس. لیٹ می جسٹ ڈرو یور اٹینشن ٹو ون آیت آف دا قرآن فرام سورۃ النم. سورۃ النم, when Allah speaks of the great Nabi Sayyiduna Sulaiman alayhi salam and his disciple, his wazir, his name is Asaf bin Barkhiya, the man who brought the throne from Yemen to Sham. How fast? قَبْلَ أَنْ يَرْتَدَّ إِلَيْكَ تَرْفُكَ. کہو سبحان اللہ. Blink before the blinking of your eyes. The meeting is taking place in Sham. The throne is in Yemen. And he says to his Nabi Sulaiman alayhi salam, Huzur, I can bring that. Allah has given me the ability. I have that kudrat. I have that tasarruf.
I have that ikhtiyar, I have that might, I have that power. Hazrat says, how fast can you bring it? Pehle shaitan uthata na, sorry, jinn uthata na. Qala ifritum min al jinni anatika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni alayhi laqawiyyun amin. Qala alladhi indahu ilmum. Baat samjhe. جن نے کیا کہا حضور میں لا سکتا ہوں کس صورت سے لا سکتا ہوں کہ آپ کی مجلس ختم نہیں ہوگی وہ یہاں موجود ہوگا اس کا تخت حضور نے فرمایا نہیں جانتے تھے نا اللہ کا نبی ہے نا کہ میرے غلاموں میں ایسے بیٹھے ہیں جن کو اللہ نے اس سے بھی زیادہ طاقت دی ہے تو پھر ایک بندہ اٹھا اسب بن برخیہ خاص آپ کا مرید تھا غلام تھا شاگرد تھا جی اس وہ کہتے ہیں حضور میں بھی لا سکتا ہوں حفاظ کرام یہاں بڑی تعداد میں موجود ہے ماشاءاللہ ہاؤ فاسٹ کین یو برنگ اٹ او آصف ہاؤ فاسٹ کین یو برنگ دا تھرون ہی سیز حضور بیفور یو کین بلنک یور آئیز بیفور یو کین بلنک یور آئیز قبل ان یرتد الیک طرفک ناؤ مائی فوکس کانسنٹریشن فور یور اٹینشن is what's the sifat of this man that Quran describes. Quran نے ان کے بارے میں کیا کہا وہ نمازیں بہت پڑھتے تھے نہیں وہ روزہ بہت رکھتے تھے نہیں انہوں نے حج بہت کیے تھے نہیں وہ نفل بہت پڑھتے تھے نہیں تسبیح بہت کرتے تھے نہیں کیا تھا ان میں کون سی خوبی تھی what gave him this power what enabled him to bring the throne of Bilqis from Yemen all the way to Sham within the blink of an eye. And he didn't only claim, he proved it. It is mentioned in the Quran. No sooner did he say this, that the throne was present. But what does the Quran say about this man? What is the quality and the secret of the might of this man? Allah says, Qala alladhi indahu علم من الكتاب وہ جس کو ہم نے کتاب کا علم دیا تھا اس نے کہا کہ حضور میں یہ کر سکتا ہوں تو قرآن نے کس صفت سے یاد کیا ان کو علم یس انڈرسٹینڈ دس برادرز اللہ نے ان کو ایک خاص علم عطا تو ولایت کا معیار قرآن خود بیان کرتا ہے قرآن نے خود بیان کیا اسی طرح ہمارے علماء علامہ سعد الدین تفتازانی شرح عقائد نصفی بک 2 all علماء when we study درس نظامی right in the beginning when he mentions the requirements of a ولی کہ ولی کے لیے کیا کیا چیزیں ضروری ہیں ولایت کے لیے کیا کیا ضروری ہے تو سب سے پہلے حضرت لکھتے ہیں علامہ سعد الدین تفتازانی الولیو هو عارف باللہ تعالی وہ عارف باللہ ہوگا علم والا ہوگا اللہ کو جاننے والا ہوگا اللہ کی ذات اور صفات کا علم رکھنے والا ہوگا یہ ولایت کی پہلی کنڈیشن ہے پہلی شرط ہے کہ جو اللہ کا ولی ہوگا وہ اہل علم ہوگا اسے علم کا شغف ہوگا عالم ہوگا باقی باتیں بعد میں آئیں گی غوث پاک بھی یہی فرماتے ہیں پیدائشی ولی ہیں نا پیدائشی ولی ہیں پھر بھی کیا کہتے ہیں درست العلم خوب پڑھا سبحان اللہ خوب پڑھا پڑھنے کا غوث پاک نے حق ادا کر دیا حق ادا کر دیا واللہ العظیم تو ہمارے لیے میرے لیے آپ کے لیے آپ کی زندگی میں بے شمار دروس ہیں میں اور آپ ان سے بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں بہت کچھ حاصل کر سکتے ہیں ہم سیکھیں اور پھر اس پر عمل کریں اس کو اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کریں اس کو اپنا اوڑھنا بچھونا بنائیں دس از دا ریکوائرمنٹ دس از دا نیسیسٹی غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ کی مبارک زندگی سے جو دو تین اسباق مختصر میں بیان کرنا چاہوں گا ہم کیا کچھ سیکھ سکتے ہیں علم کی اہمیت تو ظاہر ہے ایک اور بہت عظیم کوالٹی آپ کی زندگی میں جو آپ کو نظر آئے گی
وہ ہے آپ کی صداقت. کیا؟ ویراسٹی، ٹروتھ فلنس، سچ بولنا. سچ بولنا اور ہمیشہ سچ بولنا. وہ واقعہ تو آپ نے سنا ہے، جب تشریف لے جا رہے تھے، ابھی جا ہی رہے ہیں تو راستے میں ڈاکو نے آ کے گھیر لیا، پھر جو واقعہ آپ نے بارہ سنا، میں وہ نہیں بتاتا. ہی لیڈ فور 91 ایئرس. منڈے فرسٹ آف رمضان المبارک 470 ہجرا ہز برتھ، 11th آف ربیع الآخر 561 ہجرا ہز ڈیمائز، اوور 90 ایئرز اسلامکلی. ٹوورڈز دا اینڈ آف ہز لائف، رائٹ ٹوورڈز دا اینڈ آف ہز لائف، کسی نے حضرت سے پوچھا، حضور واٹس دا سیکرٹ آف یور اچیومنٹس؟ آپ نے اتنے مقامات ارفع و اعلی حاصل کیے، اس مقام پہ آپ فائز ہو گئے کہ اللہ خود حکم دیتا ہے آپ کو کہ کہو کہ قدمی حاضی علی رقبت کل ولی اللہ، میرا یہ قدم اللہ کے ہر ولی کی گردن پہ ہے، اور حضرت امام مہدی کے آنے تک رہے گا، پھر یہ پوسٹ ان کو منتقل ہوگا. جی تو یہ معیار آپ نے، یہ عظمت کیسے، کس بنیاد پر؟ از اراؤنڈ 90 ایئرز اولڈ ایٹ دیٹ ٹائم. اور کرامات کا عالم یہ ہے، سبحان اللہ، یہ خود فرماتے ہیں، ولو القیت سری فوق میت لقام بقدرت المولا تعالی، کہ اگر میں عبد القادر جیلانی اپنا راز کسی مردے پہ ڈال دوں، افشا کر دوں، القا کر دوں، کسی مردے پہ میں توجہ کر دوں، تو اللہ کی قدرت سے وہ مردہ زندہ ہو جائے. اور ایسا کیا آپ نے، بارہا کیا، ایسا بارہا ایسا کیا، مردے زندہ کیے، سبحان اللہ. محی الدین ہے، محی الدین ہے، سبحان اللہ. ونس اے کرسچن کمز ٹو حضرت اینڈ سے حضور آئی ایم اے کرسچن، مائی کلیم از دیٹ آور نبی از گریٹر دین یور نبی عیسیٰ علیہ السلام، یو ار اے مسلم، آئی ایم اے کرسچن، مائی دعوی از آور نبی عیسیٰ علیہ السلام، جیزس از گریٹر دین یور نبی. غوث پاک سے اس ٹو واٹس یور دلیل، دعویٰ تو کر دیا تو نے، دلیل پیش کر. تو دلیل میں وہ کہتا ہے کہ حضور دیکھو، تمہارا قرآن کہتا ہے، تمہارا قرآن خود کہتا ہے میرے نبی کی شان میں، یعنی عیسیٰ علیہ السلام، کیا کہ وہ احی الموتا باذن اللہ، کہ اللہ کے اذن سے، اللہ کے حکم سے، اللہ کی اجازت سے میں مردے زندہ کرتا ہوں. جی یہ معجزہ ہے نا، کس کا ہے؟ عیسیٰ السلام. عیسیٰ از اے نبی، عیسیٰ از اے رسول، ہی از فرام دا فائیو گریٹسٹ اولو العزم، از ایٹ نمبر فور، محمد رسول اللہ، ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، انو علیہ السلام. عیسیٰ علیہ السلام قرآن سیز مینی پلیسز از ایبل ٹو گیو لائف ٹو دا ڈیڈ. سو دس کرسچن سیز ٹو غوث اعظم، حضور لک، ایون یور قرآن سیز اباؤٹ مائی نبی that my Nabi was able to give life to, but your Quran doesn't say that about your Nabi. Zahiran, there is no such ayat. There is no ayat which says about our Nabi in the Quran, Zahiran. That even our Nabi could do the same. That was his argument. بات سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ جی وہ عیسائی ہے، اس نے دلیل قرآن سے پیش کر دی. غوث پاک کہتے ہیں دیکھو، میں نہ رسول ہوں، نہ نبی ہوں، نہ میں صحابی ہوں، نہ میں تابعی ہوں، میں تو 400-500 سال کے بعد آیا ہوں. اگر تیری یہی دلیل ہے تو چل ہم قبرستان چلتے ہیں، چل قبرستان چلتے ہیں. قبرستان گئے، غوث پاک نے اس عیسائی سے کہا کہ اس پورے قبرستان میں جس قبر کا تو چاہے انتخاب کر لے، میں کروں گا تو کچھ بعد میں تو اعتراض کر سکتا ہے، تو چوز کر، I give you freedom. You choose any grave in this whole graveyard. He selects.
اس نے دیکھا سب سے زیادہ پرانی, قبروں میں پتہ چلتا ہے اندازہ ہوتا ہے کہ کتنی پرانی ہے, سب سے زیادہ پرانی قبر جو اس کو نظر آئی نا, اس نے کہا ہے شیخ دس گریو غوث پاک سمپلی سٹینڈز رضی اللہ تعالیٰ عنہ اینڈ ہی سیز قم بإذن اللہ قم بإذن, نو سونر ڈز ہی سے دس, اف آئی سے ان دا ورڈز آف اقبال, اقبال سیز قم بإذن اللہ, جو کہہ سکتے تھے وہ رخصت ہوئے, قم بإذن اللہ, جو کہہ سکتے تھے وہ رخصت ہوئے. اب کیا ہو رہا ہے, خانقاہوں میں مجاور رہ گئے یا گورکن. واٹ اے بیوٹیفل پکچر ہی پینٹس. غوث پاک سٹینڈز ایٹ دی گریو, قم بإذن اللہ, دی گریو سٹارٹس ٹو سپلٹ, دی ارتھ مووز, جی, اینڈ آؤٹ کمز دا مین, اینڈ اٹ از سیڈ دیٹ دیٹ مین واز بیریڈ دیئر فار 200 ایئرز. 200 سال کے بعد بھی اللہ نے اپنے بندے قادر نے عبد القادر کو, قادر نے عبد القادر کو یہ طاقت اور صلاحیت عطا فرمائی کہ آپ کے فیض سے, آپ کی برکت سے مردہ زندہ ہو گیا, اور اللہ نے اس عیسائی کو مشرف بہ اسلام کر دیا. یہ کرامت دے کے وہ اسلام لے آیا, مسلمان ہو گیا. سو غوث پاک ہیڈ دس صلاحیت, واللہ ہی ہیڈ دس صلاحیت, کز ہی واز سو کلوز ٹو اللہ, ہی واز سو کنیکٹڈ ٹو اللہ. جب بندہ اللہ کا بن جاتا ہے, جی, من کان للہ کان اللہ, جب بندہ اللہ کا ہو جاتا ہے اللہ اس کا ہو جاتا ہے, بندہ اللہ کا ہو جاتا ہے اللہ اس کا ہو جاتا ہے. خود ہی کو کر مدل اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بند سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے, عبد القادر تو چاہے گا تو میں مردے کو زندہ کر دوں گا. جی, یہ کرامت ہے غوث پاک. سو وین از 90 ایئرز اولڈ, اراؤنڈ 90 ایئرز, سمبڈی سے حضور واٹس دا سیکرٹ, آپ کو اتنی شانیں, اتنی عظمتیں, اتنی شوکتیں, اتنی رفعتیں, اتنا کمال, اتنا عروج, راز کیا ہے, آخر کچھ تو ایسا عمل ہوگا نا آپ کا. آپ نے وہاں اس موقع پر جو جواب دیا, بس میں وہ جواب آپ کی خدمت میں رکھتا ہوں مختصرا. آپ نے اس وقت اپنا حسب بیان نہیں کیا, اپنا نسب بیان نہیں کیا, اپنا تقویٰ بیان نہیں کیا, اپنا علم بیان نہیں کیا, جی, اپنا مجاہدہ بیان نہیں کیا, اپنے نوافل بیان نہیں کیے, اپنی تسبیحات بیان نہیں کی, میں قرآن اتنا پڑھتا ہوں یہ نہیں بیان کیا, میں نمازیں اتنی پڑھتا ہوں یہ بیان نہیں کیا, میرے لاکھوں شاگرد ہیں یہ بیان نہیں کیا, کچھ بھی نہیں. یو نو واٹ ہی سیڈ, ون سمپل آنسر, سمبڈی سیز حضور واٹ از دا سیکرٹ آف یور گریٹنس, ہی سیز سمپل, دا سیکرٹ از all the blessings that have come my way from Allah, every ni'mat and bounty and grace and favor and rahmat of Allah that has come to me is simply because I, Abdul Qadir Jilani, have never lied in my entire life. Jo kuch Allah ne mujhe diya hai وہ اس عمل کی برکت سے دیا ہے کہ میں نے زندگی میں کبھی جھوٹ نہیں بولا, کبھی جھوٹ نہیں بولا. اب اس قول مبارک کی روشنی میں مجھے اپنے گریبان میں جھانکنا ہے کہ دعویٰ تو میں بھی کرتا ہوں, قادری ہوں جی, چشتی ہوں جی, نقشبندی ہوں جی, سوروردی ہوں جی. اللہ والے ایسے ہوتے ہیں, he who never lied, and he says everything I have is through the blessing of that sadaqat and truthfulness and veracity. Jo kuch Allah ne mujhe diya is amal ki barkat se diya ke maine zindagi mein maa ki wasiyat thi na, maa ki wasiyat thi na, beta kuch bhi ho jaye tune jhoot nahi bolna. Subhanallah, ماں کی وصیت پر ایسے عمل کر رہے ہیں, اور ہمیں اللہ حکم دیتا ہے, اللہ حکم دیتا ہے ہمیشہ سچ بولو,
سرکار حکم دیتے ہمیشہ سچ بولو، تو مجھے بھی چاہیے آپ کو بھی چاہیے کہ اس ڈپارٹمنٹ میں اگر ہم میں کمزوری ہے، اور یقیناً ہے، یقیناً ہے، ہم دو دو پیسے کے لیے جھوٹ بولتے ہیں، دو دو پیسے کے لیے بڑے بڑے جھوٹ بولتے ہیں، اللہ ہمیں اصلاح کی توفیق عطا فرمائے جی. تو دس از ون لیسن، اونلی ون مور لیسن ان شاء اللہ، دس مینی وی کین لرن، بٹ فار دس مجلس آلویز اسپیک دا ٹروتھ، ان شاء اللہ سچ بولیں گے نا، سچ بولیں گے نا، میں دعوے سے کہتا ہوں، مسجد میں بیٹھ کے کہتا ہوں، اگر 100% نہ صحیح، آپ کی زندگی کی 70-80% مشکلات اور پریشانیاں خود بخود دور ہو جائیں گی سچ کی برکت سے، سچ کی برکت سے. تجربہ ہے یہ، یہ ایکسپیرینس کی بات کر رہا ہوں. سچ بولو گے نا انشاءاللہ اتنی برکتیں ہوں گی، اتنی برکتیں اور رحمتیں ہوں گی، مشکلات، پریشانیاں، ڈیفیکلٹیز، ہارڈ شپ انشاءاللہ خود بخود دور ہوتی چلی جائیں گی. سچ بولیں گے انشاءاللہ آج کے بعد، ہاتھ کھڑا کریں، نیت تو کر لیں کم از کم، انشاءاللہ وی ول آلویز اونلی اسپیک دا ٹروتھ انشاءاللہ، انشاءاللہ. ٹھیک ہے، نمبر ٹو، آخری بات ہے یہ. ابھی حضرت نے مجاہدہ کا ذکر فرمایا، اعمال کی اصلاح کا ذکر فرمایا. غوث پاک کا ایک قول آپ کی خدمت میں رکھتا ہوں، ایک قول مبارک، ون آف ہز بیوٹیفل سینگز ایز گائیڈنس فور می اینڈ یو. غوث پاک سیز، ہی اسپوک اباؤٹ نفس، جی، نفس کشی، کنٹرولنگ یور لو سیلف، جی. غوث پاک سیز رضی اللہ تعالیٰ، ایک قول مبارک ہے غوث پاک کا، فرماتے ہیں کہ موت کو یاد رکھنا. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے بہت تیاری کی تھی، واقعی بہت تیاری کی تھی، پھر بھی دیکھو کیا درس دے رہے ہیں مجھے اور آپ کو. موت کو یاد رکھنا نفس کی تمام بیماریوں کی دوا ہے. ٹو ریمبر یور موت is the cure for all the illnesses of the lower self. جتنی نفسانی بیماریاں مجھ میں بھی ہیں اور بہت ہیں، آپ میں بھی ہوں گی. غوث پاک فرماتے ہیں if you want to rid yourself of these illnesses of lying and cheating and gossiping and backbiting and hasad, all the illnesses of the nafs of riya, of ostentation, یہ بیماریاں ہیں نا ہمیں، of نام و نبود، of شہرت، جی، of دنیا، اسے ان تمام بیماریوں کا علاج یہ ہے کہ بندہ اپنی موت کو یاد رکھے. موت کو یاد رکھو، یاد رکھو، اپنے آپ کو کہو کہ کل مرنا ہے میں نے، موت will come to me sooner or later. I will die. I'm not here for good. He says, this is the cure and علاج and medication for all the illnesses relating to nafs. سبحان اللہ، ہم چاہتے ہیں نا کہ گناہ ہم سے دور ہو، ہم نیک بن جائیں، جی، ہماری بری عادتیں ہم سے چھوٹ جائیں. غوث پاک نے اس کا حل بتایا ہے، اس کی میڈیکیشن دی ہے ہمیں. کیا کرو؟ موت کو یاد رکھو، موت کو یاد رکھو کثرت سے، on a daily basis، ایک مرتبہ نہیں، درس مرتبہ، جتنا ہو سکے یاد دلاتے رہو اپنے آپ کو کہ میں نے بھی کل مرنا ہے. اور وہ کل کب ہے اللہ بہتر جانتا ہے، جی، اللہ بہتر جانتا ہے. سو موت کے تیاری کریں، موت کو یاد رکھیں. آخری بات عرض کر کے انشاءاللہ میں اپنی گفتگو اختتام کو پہنچاتا ہوں. موت کو یاد رکھنے کے بے شمار فائدے ہیں، غوث پاک نے تو بتایا نفس کی جتنی بیماریاں سب دور ہو جائیں گی. سبحان اللہ، اور کیا چاہیے، اور کیا چاہیے کہ ہم نیک بن جائیں، برائیاں چھوٹ جائیں، معروف کی محبت ہو، منکر سے دوری ہو جائے، اللہ کرے ایسا ہو جائے. جی، نفس، موت کو یاد رکھنے کی بے شمار برکتیں ہیں. جی، اکثرو ذکرہ ہاضم اللذات، سرکار نے فرمایا
Remember abundantly the destroyer of desires. And what is that? Al-Mawt. Remember your mouth. Remind yourself, you're not here for good. Whatever your age, whatever your gender, whatever your family, whatever your country, whatever your language, sooner or later, only Allah lives forever. Only Allah lives forever. All creation. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Ek bahut bade buzurg guzre hain. Hazrat Hamid al-Laffaf. 230 hijri mein aapka intikal hua. Aapne farmaya ke jo banda kasrat se maut ko yaad rakhta hai na, Allah use 3 inaam ata farmata hai. Kitne? 3. Hazrat Qaul Mubarak. He who remembers his death abundantly, Allah honors him with 3 bounties. Number 1, he says, Allah blesses him with ta'jeelut tawbah. Allah usse jald tawbah ki taufeeq ata farmata hai. Subhanallah. Allah usse jald as jald, wo delay nahi karta, wo postpone nahi karta. وہ کل تک نہیں چھوڑتا کہ ابھی تو جینا بہت ہے ابھی تو کر لو جو کرنا ہے دیکھیں گے پھر نمبر 1 فرسٹ انعام آف ریمبرنگ یور ڈیتھ ان ابنڈنس از اللہ ول گرانٹ یو دا نعمت آف تاجیل التوبہ نمبر 2 حضرت سیز حامد اللفاف رضی اللہ تعالیٰ ہی سیز نمبر 2 قناعت القوت اللہ تمہیں قناعت کی دولت عطا فرمائے قناعت کنٹینٹمنٹ کنٹینٹمنٹ کہ اللہ جتنا دیا نا بس اس پہ راضی رہو گے اوپر نہیں دیکھو گے کہ مجھے تو 100 دیا اس کو 1000 دیا ہے مجھے 1000 دیا اس کو 100000 دیا ہے مجھے 100000 دیا اس کو نو قناعت کتنی بڑی دولت ہے قناعت جانتے ہیں سرکار فرماتے ہیں القناعت کنز لا یفنا قناعت وہ دولت ہے جو کبھی فنا ہوتی ہی نہیں ہے کنٹینٹمنٹ بی سیٹسفائیڈ Be pleased with Allah's decision in your favor. Your kismat, your muqaddar. Ji? Qanaat. Jo maut ko kasrat se yaad rakhta hai, Allah usko qanaat ki daulat ata farmata. Ye main tajrebe ki baat kar raha hu. Humne dekha, meri umar bahut zyada to nahi hai. Ye mashallah abhi 20s mein honge, ye naujawan ulama 30s mein ho sakta ho jaye. I am now 52. December I'll be 53. But this is experience. This is experience. موت کو کثرت سے یاد رکھو گے تاجل التوبہ کی نعمت ملے گی موت کو کثرت سے یاد رکھو گے قناعت القوت کی دولت ملے گی اللہ تمہیں قانع کر دے گا تم ہر حال میں اللہ کی رضا پر راضی رہو گے And number 3 سبحان اللہ He says ونشاط العبادہ اللہ تمہیں عبادت کی حلاوت عطا فرمائے گا You'll enjoy عبادت You love yourself to busy yourself. Busy yourself in worshipping, in ibadat. You want to take more time. You don't want to run away. You won't be like mentally forced. Yeah, I didn't want to go to the masjid. Why am I here? Let me get out as soon as possible. Aisa nahi hoga. Jo maut ko kasrat se yaad rakhega, Allah usko ibadat ka nashat, yani livelihood ata farmayega. وہ انجوئی کرے گا اسے اچھا لگے گا کہ میں اور زیادہ اللہ کی عبادت کروں اللہ مجھے اور آپ کو سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ کی مبارک زندگی سے بہت کچھ سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اسے بڑھ کر یہ کہ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین ماشاءاللہ آپ نے حضرت سے بہت ہی اصلاحی تقریر سماعت فرمائی ہے معلوماتی تقریر اور عام رواجی تقریر سے ہٹ کر آپ نے ایک اصلاحی تقریر سماعت فرمائی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ حضرت کے علم اور عمر میں خوب برکت عطا فرمائے اور جو حضرت نے آپ کے سامنے پیش کیا ہے ان فرامین پر عمل کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے اب دونوں تقریروں کے اندر ایک بات کی طرف آپ کی توجہ دلائی گئی تھی وہ یہ ہے کہ ہم سب کو علم دین کے اندر زیادہ سے زیادہ رغبت ہونی چاہیے اب اسی پر عمل کرتے ہوئے اور اسے عملی جامہ پہنانے کے لیے آپ کے سامنے یہ کتاب لائی جا رہی ہے دا سبلائم میسنجر دا بلوڈ ڈاٹرز آف دا سبلائم میسنجر ریٹن بائی آور ٹیچر
So you can purchase this outside, inshallah ta'ala, for £3 only. Number one, first and foremost, this will increase you in your knowledge. Aapke ilm ke andar izafa hoga. Aur dusri baat ye hai, iske andar ulama ki madad hoti hai. You support the ulama, yes? These books are what? They are the maghz, the core of knowledge. You seek, ji? Supporting deen. Yes. Aap, first and foremost, you seek knowledge, and secondly, you support the knowledge and spreading of knowledge. So it is very important to take ourselves outside of the darknesses of ignorance and take ourselves towards the light of ilm. Illuminate ourselves, and this would be in meaning of the life of Sayyidina Shaykh Abdul Qadir al-Jilani rahimahullahu ta'ala, who put forward ilm first before anything else, as you learned from both of the speeches. May Allah subhanahu wa ta'ala give us the ability to act upon whatever has been said and bless both of our guests, inshaAllah ta'ala. We will finish off with salat and salam and then dua. Khade ho jaiye salatu salam ke liye. Hafiza. Mustafa jaane rahmat pe laakhon salam, shamae bazme hidayat pe laakhon salam, shamae bazme hidayat pe laakhon salam. Jis suhani چمکا طیبہ کا چاند سوہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند اس دل افروز سعد پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جانِ رحمت بلا کو سلام شمع بزم ہدایت کو سلام غوث اعظم امام التقا والنقا غوث اعظم امام التقا والنقا جلوہ شان قدرت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بزم ہدایت کو سلام مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہارا رضا مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہارا رضا مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں سلام شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں سلام. آپ کریں آپ آپ صاحب تشریف لائیں آ جائیں تشریف لائیں حضرت آپ آئیں بزرگ آپ ہیں نا تشریف لائیں جی آپ اعلان کر دیں اچھا تشریف رکھیں آپ لوگ ماشاءاللہ
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلى آل سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل یا ایها الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دینکم ولی دین بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق اذا وقب من شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمین. الفاتحہ. خاص طور سے دعا کے لیے کہا گیا جناب حاجی دلاور بھائی صاحب منوبر والے ان آئی سی یو، دعا فرمائے اللہ تعالیٰ حاجی صاحب کو اور ہمارے تمام بیماروں کو مکمل شفا نصیب فرمائے. الحمدللہ رب العالمین، اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير. اللهم رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين. اللهم رب اغفر وارحم وانت ارحم الراحمين. اللهم رب اغفر وارحم وانت الغفور الرحيم. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واخذل الكفرة والمبتدعة والمشركين. اللهم ارزقنا الصحة والعافية والاستقامة على الايمان. اللهم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. اللهم فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. يا الله يا رحمن يا رحيم، دلي ما را كن مستقيم بحق إياك نعبد وإياك نستعين. أي الله رب العالمين أرحم الراحمين ذو الجلال والإكرام حي قيوم پالنہار حقیقی، ہمارے خالق اور مالک، اپنے فضل و کرم سے آج کی ہماری اس مبارک عظیم الشان عرس سرکار غوث اعظم کی مجلس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اگر ہم سے آمدن سہون قصدن کسی بھی اعتبار سے کوئی غلطی ہو گئی ہو تو یا اللہ ہمیں معاف فرما، اور ان تمام نیک کاموں کا ثواب، تلاوت شریف کا ثواب، نعت شریف کا ثواب، بیانات کا ثواب، صلاۃ السلام کا ثواب یا اللہ سب سے پہلے ہماری جانب سے ہمارے آقا اور مولا حضور پر نور شافع یوم النشور سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح اقدس کو ہدیۃً تحفۃً ایز اے گفٹ ہم پیش کرتے ہیں، اسے قبول فرما. آقا علیہ الصلاۃ والسلام کی برکت سے تمام انبیاء مرسلین، اہل بیت اطہار، صحابہ کرام، تابعین، اتباع تابعین، بالخصوص سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ، امام مالک، امام شافعی، امام احمد ابن حنبل، اور بالخصوص حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی المعروف غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کرتے قبول فرما، خواجہ نقشبند کی بارگاہ میں پیش کرتے قبول فرما، خواجہ سہروردی کی بارگاہ میں پیش کرتے قبول فرما، سیدنا خواجہ معین الدین چشتی میری کی بارگاہ میں، سیدنا مختوم اشرف جہانگیر سمنانی کی بارگاہ میں، اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی کی بارگاہ میں، تمام تیرے نیک بندوں کی بارگاہوں میں یا اللہ اس کا ثواب پیش کرتے قبول فرما. ان کی برکات سے یا اللہ ہم سب کی دینی اور دنیاوی مشکلات آسان فرما، ہماری پریشانیاں دور فرما،
ہماری بیماریوں کو یا اللہ شفا میں تبدیل فرما، بالخصوص حاجی صاحب جن کا نام لیا گیا دلاور صاحب، یا اللہ ان کو شفا عطا فرما، ان کی تمام بیماریاں دور فرما، ہم سب کو اپنی حفظ و امان عطا فرما، ہم سب کو کما حق ہو صراط مستقیم پہ چلتے رہنے کی توفیق عطا فرما، اس عظیم الشان غوثیہ مسجد کو یا اللہ تا قیام قیامت آباد و شاد فرما، جو اسی کی خدمت کرتے ہیں دام درہم قدم سخن، یہاں کے خطبہ، یہاں کے علماء، یہاں کے مدرسین، یہاں کے طلباء، یہاں کے مقتدی حضرات پر یا اللہ اپنی خصوصی رحمتوں کا نزول فرما، ہم سب کو یا اللہ اہل سنت و جماعت کے مذہب مہذب پہ استقامت عطا فرما، اسی دین پہ، اسی مذہب پہ زندگی عطا فرما، اسی مذہب پہ یا اللہ ہمیں موت نصیب فرما، عالم اسلام کو اپنی رحمت کی چادر عطا فرما، جہاں جہاں مسلمان پریشان حال ہیں یا اللہ بالخصوص فلسطین کے مسلمانوں پہ کرم فرما، کشمیر کے مسلمانوں پہ کرم فرما، میانمار کے مسلمانوں پہ کرم فرما، چین میں مسلمانوں پہ بہت ظلم ہو رہا ہے یا اللہ ان پر رحمت فرما، ہندوستان کے مسلمانوں پہ کرم فرما، پاکستان کو اندرونی اور بیرونی دشمنوں سے یا اللہ آزادی نصیب فرما، اس ملک کو بھی یا اللہ امن کا گہوارہ بنا دے، ہم سب کو صحیح معنوں میں یا اللہ مسلمانوں والی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعلیمات پہ بالخصوص جو آج ہمیں توجہ دلائی گئی، صداقت کے اعتبار سے، علم کے اعتبار سے، مجاہدہ کے اعتبار سے یا اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما، ہمارے اس نوجوان ان نوجوان علماء کی عمر میں برکتیں عطا فرما، یا اللہ ان کی زبان میں اور تاثیر پیدا فرما، ہم سب کو علم نافع عطا فرما، ہمارے تمام مشائخ، تمام علماء، تمام پیران عظام کی عمروں میں برکتیں عطا فرما، ہم سب کو صحیح معنوں میں یا اللہ با عمل مسلمان بنا دے، سب کے گھریلو حالات بہتر فرما دے، یا اللہ سب کو صرف اور صرف رزق حلال و طیب عطا فرما، ہر حرام سے بالخصوص، حرام بزنس سے، حرام روزی سے، حرام انکم سے، حرام کمائی سے، حرام رزق سے یا اللہ ہمیں حفاظت عطا فرما، میرے جتنے بھائی بہن بے اولاد ہیں تجھے اپنے پیارے بندے عبدالقادر کا واسطہ، ان کی گودوں کو حرف فرما، ان کو بھی یا اللہ صالح اولاد عطا فرما، جو رشتوں کے سلسلے میں پریشان ہیں ان کو بہترین رشتے عطا فرما، ہمارے علماء کی عمروں میں برکت عطا فرما، از حضرت استاذ العلماء شارح بخاری، مفسر قرآن علامہ پیرزادہ امداد حسین صاحب مدظل العالی کا ماشاءاللہ ذکر خیر کیا گیا، ان کی کتاب آج انشاءاللہ ہمارے احباب استفادہ کریں گے، اللہ حضرت کی عمر میں برکت عطا فرما، حضرت کو مکمل شفا نصیب فرما، حضرت کا فیض جاری اور ساری فرما، ہمارے تمام علماء کی، مشائخ کی، سادات کی عمروں میں برکت عطا فرما، ہم سب کو یا اللہ ظاہر اور باطن کی طہارت نصیب فرما، موت کو کثرت سے یاد رکھنے کی ہمیں سعادت عطا فرما، ہماری تمام دعاؤں کو یا اللہ اپنے فضل و کرم سے مستجاب فرما، جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو نہ مانگ سکے جس میں ہمارے لیے خیر ہے، بہتری ہے، بھلائی ہے، تو ہم سے بہتر جانتا ہے، یا اللہ ہمیں وہ بھی عطا فرما، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ و زینت فرشہ و قاسم رزقہ و مظہر لطفہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔